Studio is very good at finding the right moments to call them, and they're playing off kind of expectations of the defensive team. When they use stun recon there with 30 seconds left, you expect a commitment behind it. So much of the Sova breach composition is about those 40-second regenerative pieces of utility. Here's some aggression. Right into A lobby. And push past the flash. It's slow and quiet behind the recon. No stun used. Makes it feel like they're saving Ethan's utility to just pop into A, actually. Yeah. And they've been doing some conditioning where they haven't been playing it up close. The smoke has popped up now, holding that deep flank, but yeah, wide swing, safe with the Blade Storm. It's a fight you do not want to take, so immediately Jorgamo seeks to play his life. Dash forwards here, trying to punish these players into the short angle. Flash around the back of the site. Redgar's inside the smoke though, still playing this one. Round and round we go. Soulcast eventually traded, but he did bring down Demon 1. Maybe it could be the difference maker, yet Jorgamo was not cleared out of that position. Again, he's got that global presence of utility. He's playing the Astra. Yampi with a Ghost. It's a crossfire setup. Graffiti to default. Swing off of it. It's perfect. Bren, you know what to me is some of the scariest stuff watching this game? EG are taking down the #1 seed from EMEA while Demon 1's not even having a good performance. And it's not just that he isn't fragging, like he's actually beefing some of these situations that you expect him to win 9 out of 10 times, and yet EG are still winning. Yeah. That should strike cold fear into the hearts of everybody else in this tournament. Because yes, of course, their pistol round and bonus round win rate are excellent, but this half, they didn't win the pistol. Obviously no bonus. This half, Demon 1 is not going crazy, and yet EG are still out there winning. The macro play that's going so well here. Nats is pushed up, stun in his face with the drone. He's traded. Felt like he had to make a play in the moment. Now a Rolling Thunder through the backside of it. It misses the platform, and the Cosmic Divide, there's a space and a gap. And of course, Redgar jumps right on top of that one. Still, they don't have control of Garage. He goes for the repush anyway. Now's a Rolling Thunder. They're waiting for it. The transfer cannot be hit. Jorgamo once more lands it. Safe. He's the last one left. They don't know where he is. Could be backside, could be on the flank. You can feel it in the way that everything's just being cleared. Spike drop down in the middle of nowhere. That is a position you just do not anticipate. Crouched down at the top of logs. What absolute filth that angle is. Match point. Match point. EG, they 2-0'd foot. 2-0 DRX. Stomped loud their domestic rivals. No maps dropped. 13-2, the most dominant map we've had so far in Masters Tokyo. Yes! And you can tell from the reaction that they are just one round away from being able to seal up another major squad, 2-0. This is the new guard, Brent. This is the new guard sweeping away the old, crusty people from before. Yeah, it's ridiculous. New kids on the block, man. This is an EG squad that, you know, not only are they all popping off individually, they have the ideas behind it, as we've been mentioning over and over and over again, but it's the perfect storm, I feel like, as they've come into this event, because you think back to the Americas playoffs, we've been rehashing this point all the time. They weren't even expecting to make playoffs. It was out of their hands by some sheer chance, by Chosen's knife that boomed some teams. They made playoffs, but they grasped that opportunity, right? They earned their spot to Tokyo from that. And since then, it's been just a level of whimsy and vibes, I feel like, just added on top of already the usual good ideas, the individual talent. It's all there, the perfect mixture to just make a statement at Masters Tokyo, one of the biggest events that we've got in VCT this year. 4 opportunities to close this out. And Team Liquid themselves, they don't get rattled too often. Normally, they've got those big personalities on the team that are able to still keep the energy high. People like Yampi, Safe, Redgar too. Just keeping that energy up on the squad. Do they have what it takes to be able to pull this one back? It would be ridiculous. Re-clearance and a refight. That's a very wide face by Safe. He does not want to lose that one. Takes out Com nice and early, and he knows now that there's some presence from the EG players. And guess what? What do they choose to do? To contact re-clear of themselves. Not worried about it. There's a timing in between this, but Soulcast is holding that crossfire angle. Safe on top of it as well. Holding that short push. Nats. Hey up. What is occurring here? Demon 1 still alive and kicking, but not for much longer. That's Soulcast. That was all over the place, no?
Yeah, that was absolutely bizarre. So Nats went for an info play down C and tucked himself into the cubby and was begging to go for a knife kill. And then probably realized, I probably shouldn't do that when we're down 9-12. Or 8-12, I suppose, at the time. Good from Team Liquid, though. Safe really turning up in that round to be able to shut down what people were going for over towards A. The more they can get Safe activated and use their utility to give him favorable fights, the more chances they've got of getting back in here. He really is performing better than Demon 1 right now. And you got to grasp that period of form while you can. Spam. That's a punish. They know that EG love to play for these orbs. Con was one away from the Hunter's Fury. Those are the moments you need to drag it back, to potentially bring it to OT to stay in the series. Aftershock, he's committed for the turret, removes it, dash forwards with the knives. Demon 1, he's not quite hitting, but he gets the refresher anyway. With Soulcast falling towards the back of the site, any util to set him up, jumping, right click, it brings down Yampi, and no one's facing the backside of it, it's down to just Safe. He's got to pick this one up. The pieces all over the place, and maybe forge a round win, but he's got to do it against Jorgamo and Boostio. Cosmic Divide is online with the plant. Big ult. Maybe enough to seal it. The positioning is all over the place here. Jorgamo, not too sure what he's got available with the utility. Doesn't look like too many stars, and he's cleared out the space. Smoking the connector. I think Safe's not going to anticipate that he's there. And that's Nano Swarm on the spike at the moment, and Boostio's still got a second. Yeah, and it's just delaying. The time here is not going to work for Safe. It feels inevitable. Safe is clearing all the usual angles, has to use the dash just to get on top of it as well. Smokes it, has to get half. It's the only way he wins this one. Another smoke used as well, and here comes the pressure applied, the run and gun to finish it. Evil geniuses are just not losing maps. This run is something different, something absolutely different, because they're not just beating out teams, they're not having a close Cinderella run, they are smoking people. They are taking your trophy lifters from EMEA and rolling them around. Map 1, the most dominant map that we've seen at Masters Tokyo, and Map 2, they felt like they were in control as well. And that's without Demon 1 performing. He only had 150 ACS. We were watching his POV, he's not hitting shots that you expect him to hit. Wait until he wakes back up for one of the later games. Then you're in some real danger. And it's just incredible what the players like Boostio, Con, Jorgamo have been able to put up. When you were watching them in Americas, it was all about Demon 1 and then Ethan being that second big player for them. The other half of the squad has just taken to the stage, the atmosphere, the crowd, the pressure, the vibe, the run. They've taken it all. Yeah. Immense credit to the coach and staff, Potter, and the crew that she's assembled as well. I mean, the ideas are all there. The vibes are good. It's just tremendous. And it puts them in that minimum of top 3 at Masters Tokyo. That's the furthest that this EG squad can fall from this point on. That's what they've earned by knocking Team Liquid down to that lower bracket. Truly unbelievable stuff. I think the team that's most similar to the way that they play is Fnatic in terms of how tactical they are, in terms of the plans that they come up with around the ultimates that they play. And then also just the raw form of the players right now, which might sound utterly ridiculous, but then also Com's doing that. Yeah, it feels like luck of the draw in some instances, but the consistency is there everywhere else. I mean, credit to Team Liquid, they were all smiles, the vibes were good. Yeah. You know, they didn't get disheartened after getting absolutely stomped in Map 1. They made Map 2 a bit more competitive, but they will be getting sent down to that lower bracket. Where they'll face off against NRG. So, huge battle down there in the lower bracket. Meanwhile, I'm just excited to see who EG are facing. I would really love to see a battle between them and Fnatic, but if PRX can end up coming through in that game later on, we would have just runs on runs. Something with PRX, EDG making a run, Evil Geniuses. This tournament has got it all. Cinderella runs all over the place. Take your fancy. Pick your favorite up-and-coming team to do some damage, because right now it is stacked to the brim. And still plenty more to go, of course, as well. Plenty more series left in the day. On top of it, that is going to be it for match 1, number 1.
We'll see you on the other side of the break. We'll have the rest of the series to catch up to. Don't go anywhere. This is Sadie. She's on Verizon, and she has the new My Plan, where she gets exactly what she wants and only pays for what she needs. She picks only the perks she wants and saves on every one, all with an incredible new iPhone. Get iPhone 14 Pro on us when you switch. It's your Verizon. Red Bull gives you wings.
Welcome back, everyone. And Evil Geniuses absolutely stuns the world. A 2-0 finish with map 1 not even being close, and an incredibly competitive map 2 in Haven where they weren't even favored to win, and they walk away with the dub. Of course, Golden Boy here alongside with Paper Thin as well as Achilleos as we break everything down. And I think we have to address the fact that there was a pivotal round that shifted the tone of this game completely and was a snowball effect. That was round 17. It looked like things could have gone very well for Team Liquid here, but Jogamo Paper Thin had other plans. Yeah, he really did. I mean, his Astra play here, this delay setup that EG has in this round, to just delay, with all of their utility with these deep post-plant positions, even on an eco. I mean, you don't expect this on an eco. A lot of times you want to get up close and personal on an eco, fight it out with those stingers, with those, dirty weapons, those shotguns, those kind of things. But this was just a brilliant strategy here from EG. Yeah, anyways, at the most pivotal moment, because you're tied up, you're at 8-8, it's in TL's hands, you're knocked back, you have this weak bye. To be able to pull out a win like this was just absolutely immaculate. Then you go into the very next round here as EG just continue on with the dominance. They get forced all the way back out. They're getting set up, they're trying to rush the spike into the side. A lockdown comes in from Nats, it forces them to get the spike down and have to evacuate out to sea. And then from there, they're just able to whittle away at them. They find that follow-up round win. They once again start breaking down the economy on Team Liquid. They forced out 2 timeouts, just 2 rounds separated from one another. Yeah. So it was Emil just dumping everything that he had at his disposal to try to get Liquid back into this. They were able to find one more round at the end of it, but they couldn't try to make that run back into OT. Yeah, and it's very hard, right, to do that, especially off of those eco rounds, that we have really praised EG for putting together, and the emphasis that they're putting on those pistols, Paper Thin, has just been so profound, and it's like, how do you stop these guys? Because it feels like they just get away with murder sometimes. Yeah, they're hard to read. Like, they're all over the map. They're phenomenal with the sheriffs. They're phenomenal at just all their movement, all of kind of reading, making adjustments. Like, right now, everything is clicking for them. How do you stop them? You're just going to have to be better than them. You're just going to have to come in and kind of outperform them, and who knows if it's going to be PaperX or Fnatic next, either one of them. Yeah. Obviously, I agree with them. Yeah, is it possible? I don't know if anybody can beat EG right now in this form. I think Fnatic has a good chance because of how similar they are. Yeah, and really, when you think of phenomenal, one player definitely comes to mind. It's Demon One. He's actually standing by with Doug It Fresh for that Verizon post-match interview. Thank you so much, GB. Demon One, you son of a gun. You guys did it again. We haven't had the chance to talk to you since you've arrived, but you've taken down multiple teams on the international stage. This is a different place for you to play, and we saw you take over Americas. What has the competition been like here for you? I would say it's about the same. It's still really good teams. Everyone's like doing the same thing. It's like, you can VOD review or whatever, and like, we're doing our thing, they're doing our thing, or their thing, and we're just beating them. You're not, there's no like upgrade in talent or competition or anything no, like that? It feels the same? Yeah. That's wild. Given the performance that you put on in Americas, to be able to translate that to the bigger stage, if you will, is outrageous. I got to talk to you about Fracture, man. You keep picking it. People keep leaving it. Nobody wants to ban it, and I frankly don't understand why. What is it that makes that map so special for you guys? We're just really good on it. I don't know. Everything we do just works, and no one can just stop us. And I don't know. I'm playing Brimstone, so like, and we're winning on Brimstone. I'll take it. But you guys are, there are minor adaptations that you guys are making. Yeah, right? 100%. I was speaking to Emil in between maps, and he said we were very prep heavy, but there were little things that they kept doing that just kept throwing us off guard. Are you doing that team to team, or can you give me a little bit of insight into that? We are looking at like team by team and like what they're doing, and then like how to counter a little bit. But yeah. You guys have been putting on an outrageous performance, and now I want to ask you this. You weren't even supposed to be here, right? You guys are here because of a knife from a coach. You make your way into playoffs. You guys work your way all the way up, and now you're 8-0 in maps. You haven't dropped a single map yet, and you're now sitting in the upper finals awaiting the winner of the 2 teams that are getting ready behind us. Just give me a little bit of what that's like for you emotionally, for you personally, the wild ride that you've been on this year. I'm really happy and all that, but it's like, whatever. I just play the video game. I don't let it like get to me like that. I'm just happy to be here. Feel it after, right? When you're done. When the job is done, you can let it sink in. Congratulations on the win again. Best of luck to you throughout the rest of the tournament. We're going to throw it to the Verizon, the Prime Gaming. Sorry, that one was free. The Prime Gaming post-match highlights. A little bit more Valorant on the other side of this break. Don't go anywhere. We'll be right back.
Two teams from different parts of the world who faced similar adversity this season, but despite it all, managed to persevere. No one gave them the time of day, but now this day belongs to them. Evil Geniuses, Team Liquid, let's get it on. Not shying away from the fight, is he? Takes it straight to tower and regains control of this one. Left up to Nats and low enough that a single bullet will do it. There's another bonus round for you. Giacomo falls, but he wants to refight. This does get a second one before it's traded, but the fight's just been won out anyway. He knows where he is, and that is just precise. It's surgical, man. Onto the spike, it's a tap, damage done, gets him off of it, he knows it, he takes the fight again! 13-2, this is the team that got 13-0'd, by the way, and now putting up close to similar scorelines against the number 1 EMEA seed. Com also gone for another attempt to hit! No way in hell! How was he getting away with that? Needed to force an early fight here, needed to win it out, but he's been revealed entirely. Nats though, he does win his one, he wins the second one, forces it down and wins it for his team! Here's the defuse, but again, the pull is online, and there's the damage being done. Time? They have to get onto this right now. The shots are fired, they don't know where Giacomo is. Here it is, landing 3! But he's shut down and Nats is detained off to the side. It is half on the defuse and potential is there. Turret's going to be taking contact, slowing him all the way down, and there it is. Boostio with 4. Evil Geniuses are just not losing maps. This run is something different, something absolutely different, because they're not just beating out teams, they're not having a close Cinderella run, they are smoking people. This is Sadie. She's on Verizon, and she has the new My Plan, where she gets exactly what she wants and only pays for what she needs. She picks only the perks she wants and saves on every one, all with an incredible new iPhone. Get iPhone 14 Pro on us when you switch. It's your Verizon.
Welcome back to day 8 of Masters Tokyo on our second match of the day, Fnatic versus PRX. Of course, I'm still Golden Boy here. That's still Achilleos. That's still Paper Thin. They're really trying to make us earn that paycheck today, I have to say. But, you know, I'm kidding. I wanted to be here for this matchup because, well, it's the #1 Pacific team taking on our lock-in champions. And let's just jump right into this one and talk about it because, fellas, PRX is coming into this one without something, and I'm not talking about the word, I'm talking about the player. Yes. In case people are just tuning in and think I'm an idiot, but it's okay if you think I am. And this is going to be problematic because something had a profound impact on this team in the Pacific region. He Achilleos? really did. And it's something that you can see pretty much immediately if you take a look back at their match record. So, you know, they were still able to get some wins when they dropped the series of Secret. They had a really close bout, you know, versus Detonation Focus Me when they were playing on Lotus and whatnot. So there was some cracks in the armor there. But then as soon as something came in, yeah, they got beaten battered by DRX that first time in the group stage, and then after that a switch got flipped and they just started dominating, and that's what led them onto their run into the grand final in Pacific, into beating DRX for the first time, the second time, now a third time here, sitting them to the lower bracket. And as we saw yesterday, they got eliminated. So they still are that #1 team because even without something, they were yet again able to topple DRX with CGRS in this roster. Yeah. And they're a tough team to predict, you know, in any, like, in the best of circumstances. Yes, for it's sure. a tough team to understand exactly how they're going to play. They're very aggressive. You know, of course, they take pride in the W Key Gaming moniker, but that's not all about what they are. They're a very organized kind of chaos team. Like, they have... Their comms are a little bit messy at times, or at least they seem that way from the outside because their IGL role has been shifting a little bit. But overall, this is still a strong team, even with CGRS in there. And I imagine that's still going to cause Fnatic some problems. DRX talked about it in their post-match that there were some things they just weren't anticipating because of the difference with CGRS in there that they didn't fully expect the way that PRX was going to play. I mean, the advantage that Fnatic does have is now getting a glimpse of it, seeing how CGRS did play this one. So For sure. how much more does PRX have up their sleeve? Can they catch Fnatic off guard? That's going to be the big question as we go into the series. And there's always the you know that Fnatic are in the lab, researching, looking at everything, VOD reviewing. They know, or at the very least, they want to be prepared for what to expect here today. But actually, Forsaken had a little bit to say at the press conference that, well, guess what? The IGL in that last game on Split, it actually wasn't Forsaken, it was CGRS. The replacement for something was coming in here, Paper Thin, and making calls for the team, but it made sense considering how they were playing with that composition. Exactly. Since Forsaken was forced to move back over to a duelist role, it was clear that he wasn't going to be as comfortable. You know, he's been playing a lot of Harbor and Initiators, things in the back line where he can set up for the team, where he can get a bigger picture view and kind of lead the charge. They said it was probably about 75% of him during the last couple matches there in Pacific of him doing the calling, but now, you know, they needed somebody else to step up and CGRS of all people. You think maybe it'd be Devi or Mind Freak isn't loud enough to be the IGL, but but definitely it was incredible. I mean, he comes in there, his KD wasn't great, but he led the team to a victory. At this point, I think they just pick a name out of the hat on a given day, and then it's like, oh, you're the IGL now, and then they just go it that way. Hey, whatever works for you, works for you. But we had an opportunity to talk to Devi. We had Doug stand by earlier today. Let's go ahead and check it out. Thank you so much, Golden Boy. Devi, a very cool question for you before you go in. Fnatic are playing some of the best Valorant that we have ever seen. What's your main focus heading into this match? I think coming to this match probably just as usual, like just having fun, and obviously I'm very excited to meet the Fnatic new roster. I think it's gonna be fun, but I hope we win so that we get to explore. I get to explore Japan, you know, like more days to explore Japan. Yeah. Best of luck to you today, man. Good luck. GB, back to you. I love all of our players like, I really hope I win, bro, because I want to go to Shinjuku and vibe, you know? Like, I just want to stick around for a little bit longer. I mean, you could. It's not that long of a flight back, whether you're going to Korea or if you're back just to going to work. They don't have to play in LCQ. I mean, they're going to go. Like, you can stay here as long as you want on your tourist visa before they kick you out. But I love Devi, always a bundle of joy, and always just, you know, that's the thing. It's like, wants to have fun in everything, whether it's going around Tokyo or playing the game here and trying to stay in that upper bracket. It's always about fun, and I think that we are seeing that is the secret ingredient for a lot of these teams. EG, vibing out of control. EDG, vibing out of control. All these teams that are able to just enjoy playing the game and go wild in the lobbies are the ones that are kind of dominating. It's almost as if video games are supposed to be fun. No way. No?
No? Am I off the goop in any You're off the juice. You're off the juice. Sorry, man. I'm off the juice, baby. But you know what, though? That being said, I mean, it's really great to see CJRS step up the way that he did. We're going to continue to hammer this point home because he really is the I don't want to say the focal point of this team. I mean, if he's calling, he definitely will be in this matchup because he's going up against Boaster, one of the greatest IGLs in the game right now. But also, I think it's just that he's clearly just bringing a different vibe to the team, and they've positioned their squad around that. I think that the amount of time for a turnover on this is astounding. You know, again, it really is. Even against a weakened DRX, I thought that they were still going to be able, they were still going to struggle trying to be able to take them down because of this addition having, you know, being forced to come through. But CGRS, you know, a little bit rocky in the beginning in that first map, but then as they moved over to the bind, he goes to the Gecko, which has kind of been, you know, prior to that series, the only thing that we saw him play, because he played Gecko on Icebox of all places. It looked a hell of a lot better, a lot more comfortable from him. And the fact that he was looking that comfy while also IGLing the first time on stage in front of all these fans, I think that speaks volumes about how well they've been able to integrate him and how much effort CGRS is putting in. I couldn't agree more, and I think, again, an impressive accomplishment for CGRS, something he has to be proud of. But the problem is that this time around, across the stage, you're facing up against the lock-in champions. You're facing up against one of, if not the greatest team in the world right now. A literal super team of EMEA's finest put together to forge this Fnatic lineup. Every single player here can contribute in an effective and meaningful manner, whether it's the calling, whether it's the util usage, whether it's the ult usage, whether it's the clicking of the heads. I mean, Paperthan, these guys can literally do anything. You're right, they're the complete package. I am really a big fan of this team. I rated them as the best team coming into this tournament. I rate Leo as the best player. They made NRG just look like no, it was silly. Light work, man. No, that's how good they are. And they're just so aware. They're all so cracked out of their minds at each of their roles. This is such an impossible team to deal with. The coordination's insane, the calling's insane, the util usage is insane. There's no weaknesses in this team right now, it feels like, other than their match against Liquid, where it just frankly seems like they ran out of gas during that stage. Yeah, I mean, they've been through a lot. They come out of lock-in, immediately go right back onto the grind, have to play out a long season. Granted, obviously Liquid under similar circumstances, but I agree. It just looked like, oh God, we're just exhausted. Can we go to Tokyo already? So, you know, while I don't want to take anything away or act like I'm taking anything away from Team Liquid, it's a great effort from them, and Fnatic were trying to fight back. It just feels like they were definitely out of it, but they had a decent amount of time to rest. They're pushed forward, and they just crushed energy. Yeah, it really was impressive to watch Fnatic take it to NRG the way that they did. We did get an opportunity to catch up with Coach Minnie. Let's go ahead and take a look. Thank you so much, Golden Boy. Minnie, a quick question for you. Last time we see you guys take down NRG, highly anticipated matchup. Everyone was watching. What are you doing to make sure that the team stays focused and you avoid a hangover against PRX today? The hangover? I mean, to be honest, it's quite an easy one because none of our team drinks. So, I mean, for us, that's pretty easy. But I got my eye on Alpha because he just turned 18. In the past, I just threatened the cops on him because obviously he's not allowed to drink. And for Boaster drinks non-alcoholic beer, and we all hate him for it, so, you know. Best of luck to you today. Good luck. Yeah. That was an interview. That was one of the interviews of time. We cut. This is one of those videos that cuts too short because Boaster's climbing into what looks like a dumpster at the end of it. Don't know where the heck Boaster is. I think we need to run that again. Oh, man. But look, guys, I mean, look, Fnatic, right? They won lock-in, second in their region, but then they come here and then they roll NRG, and everyone thinks that this team is truly an unstoppable force. But here's a little fun fact for y'all, is that they do have a tendency, Achilleos, to struggle against Pacific teams. Now, granted, this was 2022. Yeah. They didn't have Leo and Chronicle, but regardless, that core has struggled against these Pacific teams in the past. Yeah, throughout the whole of last year, they weren't able to get those wins coming through. Granted, that was also during some of the more miraculous runs that we have had from the Asia teams. You know, Zeta getting their third place finish over Reykjavik, PRX making it into the grand final for FPX, and then DRX as well being able to knock Fnatic out of Champions Istanbul to then go on to get that third place finish. So a bit of a rough year for them, but with Chronicle and Leo added into this roster, it has just completely been a different beast comparatively.
Yeah, and I think that takes us to Leo and Chronicle, right? We have to talk about them because these are the guys that just got added in and have had so much of an impact, Paperthin. No, it's just brilliant the way they play. I mean, A, they're just insane, like individually, mechanically, but B, they're so good at setting up their team for success with their utility, in particular Leo. I think the best info gathering initiator in the world right now. These Sophus guys that he has, and the Fade as well, absolutely brilliant when he's on them. Yes, you're going to see a lot of him just clicking heads, but he's better than that. It's a lot of the way that he sets up the team, and of course it is a entire effort along with Boaster to kind of combine all that information, put it into their computer, and spit out wins. But like they're just absolutely insane. I mean, look at these stats between the two of them. The KDAs are through the roof. The assist numbers are through the roof for both of these players. Yeah, and I mean, for Chronicle in particular, you love to see it because as we were looking at Lock-In, we were looking at all of those former Gambit players and whatnot. It was rough performances. Just like, oh god, are any of them going to be successful this year? Is it going to be rough around the edges? And Chronicle came out the gate and said, I'm getting myself a second trophy, took that home, and now he's looking for a third. Yeah, in which has been an immaculate run, honestly, from Fnatic, outside of losing out on the EMEA Finals. Paperthin, I do want to get your thoughts real fast, both of y'all, real fast. Who do you think's winning this one? You're going with Fnatic? I have to. I gotta go for Fnatic as well. It kills me. It kills me inside to do it. Right, little dead inside, right? Look, if PRX walk away with this one, I am going to be beside myself. I'll take the whole team out for some A5 Wagyu or something like that at the end of this because they will have deserved it. But man, I think Fnatic's got it. I will join you on that one as well. But folks, Minnie and Alex are standing by with the map picks and bans, so let's go ahead and have a listen in. Alright, let's shoot. Let's go then. PRX, you are higher seed, so would you like Team A or Team B? Team B. So Fnatic, you will be Team A, and you can start with your first ban. Pearl, your ban. Haven. Map number 1. Side on Lotus. And then map number 2. Side on Bind. Okay, we'll start next set of bands starting with Fnatic. You have Ascent, Fracture, and Split. And Fracture. Your band, you have Ascent and Split. Okay, so map number 3 will be Split, Fnatic side on Split. Okay, I'm gonna through this to make sure we are all good. First set of bans, we have Fnatic with Pearl, PRX with Haven. Map number 1 is Lotus with PRX on attack. Map number 2 is Bind with Fnatic on attack. Next set of bans are Fracture and Ascent. Map number 3 will be Split with Fnatic on attack. Go to both.
desk, lovely to have been here as well. Always good to see him at the event. Had a wonderful cast, but again, let's focus on the game in front of us because bring it back a little bit. But talk to me about what we've seen so far because they have been only glimpses of these two teams. So can you just compare and contrast the form thus far? Yeah, and I do want to start with PRX because I think obviously the opening series, there's a lot of comfort there with a familiar opponent. I think as well that, I mean, Paper Thing was talking about, you know, what plays into their strengths, what kind of gives them advantages in the series, but to be able to execute that versus a familiar opponent, it feels easy to execute, sure. Versus Fnatic, the structure that they bring, it's a tall ask now to carry that confidence across and actually really build behind that sort of play style. So coming into today's series, the fact that we start on Lotus, both teams only losses this year all the way back at lock-in, but Fnatic have a ton of reps from the regional season here. Absolutely do. And if we do want to discuss that NRG game, there's a lot to take away from that in at least the form conversation. For now, we'll focus on what's in front of us with PRX starting out on the attacking side. Of course, that then means Fnatic going to be having to hold back on these sites. And you're right, they do have a great deal of reps. And again, some specialists here too, taking some of the very few wins against certain teams who made this very much a home in EMEA. For now, though, PRX looking like they want to end towards C, testing a little towards B, but the end goal looks like that C site. But there are already two players here. Forsaken has to be cautious on the way in. Leo waiting patiently, as is supposed to. Contact's made. Does actually slip away here, but tagged down to 6 HP. Leo's going to give up a lot of space as well. CGRS to retrieve potentially both bits of utility there. Hesitant on the second, but Fnatic, I was going to say, might get a shot at a kill here, but Chronicle not able to pin one down. No, felt so close to it, but it looks like swing CT. Not necessarily a bad idea. That pain shell going to send them scattering. Does a lot of chip damage. But where's that next layer of pressure? เสร็จแล้ว In perfect unison yet. It's going to give opportunities to PRX still hold this down. You're still seeing two สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ something มาไม่ได้นะ Oh, that's not a bad shot back though. 1v1 Durka. Oh, there he is. Welcome to the stage, Durka. Lovely รอบที่แล้วเจอแบบนี้ First stage was beautiful, สนุก picked up 2 kills off camera เดี๋ยว to find the พูดให้ฟัง reset อย่างนี้ก่อน there. รอบที่แล้วไม่ได้ดูใช่ไหมแต่เจิมทิ้งไว้ The follow-up paint shell. ฉันบอกว่าถ้า something ไม่ลงอ่ะ DRX ชนะ 2-0 ใช่ไหมสรุป Paperx ชนะ 2-0 มันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างที่เจอนะมันคือสิ่งที่แบบคิดว่าจะเป็นไปทางนั้นเฉยๆน่าจะเป็นไปทางนั้นเฉยๆแต่มันจะไปรู้ได้ยังไงไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันผลจะเป็นยังไง 4 kills in round 1. That's how you do it. Straight rifle Bulldogs coming out as well. อาจจะเป็นPRX ชนะ 2-0 ก็ได้ไม่รู้แต่มันมีเหตุผลเหตุผลคือฉันคิดว่าทีมที่ตอนนี้นะทีมที่ได้แชมป์ตกรอบไปแล้ว2ทีมก็คือลาวกับทีม Liquid แต่ Fnatic เป็นทีมที่ได้ที่2อาถรรพ์แชมป์แปซิฟิกไม่ใช่อาถรรพ์แชมป์ลีกจะไม่เกิดขึ้นกับ Fnatic เพราะ Fnatic ได้ที่2นี่คือหลักการอะไรวะเนี่ยไม่ใช่หรอกหลักการที่จริงแล้วก็คือฉันรู้สึกว่า Fnatic คือทีมที่มาตรฐานดีครับมาตรฐานดีประมาณนั้นถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานดีมากจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วคู่นี้ควรจะสูสีคู่นี้จริงๆแล้วควรจะสูสียังไม่ตกใช้คำว่ายังไม่ตกก็ได้ยังไม่กลับบ้านแล้วกันตกไปสายล่างใช้คำนี้แล้วกันตกไปสายล่างคือ Fnatic ใช้คิดว่า Fnatic เจอ something อ่ะเจอเซตที่เป็น something อ่ะยังไม่รู้เลยPRXจะไหวเปล่าส่วนตัวนะส่วนตัวเฉยแต่จริงแล้วชนะ DRX มาได้ 2-0 ก็ไม่ได้ดูอ่ะดิมันขาดแค่ไหนแต่ละวินมันสูสีไหมคลัชไหมอะไรแบบนี้อันนี้คือไม่รู้ก็เลยแบบให้คำตอบเรื่องนี้ไม่ได้สกอร์มัน 2-0 จริงแหละแต่คนดูบอกมาอีกทีว่ามันเป็น 2-0 ที่ยากเป็น 2-0 ที่แบบได้มาแบบเหนื่อยแต่ 2-0 ก็คือ 2-0 นะทุกคน
in Tokyo. They've definitely come up with some new bits and pieces. Yeah, exactly. Even seeing changes here in a Sorry, this year on this map. That's what we know Fnatic for. Another setup variation here once again as well. Alfaya, a little bit of utility here to help. เก็กโกจะไหวไหม on this hold, but same CGRS actually can't find the first. ไหวแหละ Will find it with a paint shell. ตัวเปิดเลยอะ So much invested just to clear Boaster. Alpha's here as well. Leo's hit towards CT, so I think Alpha's gonna dip away from this, give up the space, maybe allow him ใช่ to get that plant hit. เอาจริงๆนะถ้าชุดนี้ไหวฉันคิดว่าก้าน่าจะได้ลงบ่อยขึ้น Very nice. คือไม่ใช่ว่าก้าเก่งกว่าซัมติงนะหรือซัมติงเก่งกว่าก้าเรื่องนี้ไม่มีใครถามไม่จำเป็นต้องถามเลยซ้ำสิ่งสำคัญมันคือใครลงและผลงานดีกว่าซัมติงลงแล้วอาจจะยิงได้เยอะกว่าแต่ก้าลงอาจจะทำให้ทีมสมดุลกว่าหรือเปล่าจริงๆเรื่องนี้พูดไปแล้วตอนสตรีมรอบที่แล้วก็คือการเอาก้าลงอ่ะมันทำให้เปเปอร์เล็กช้าลงจำได้ดินักเก็กฮวยยังไม่หมดก็พอแพทเอ็กซ์ไงเป็นไงยังไม่หมดเลยเนี่ยเติมแต่ไม่รู้ไงคือเข้าใจป่ะไม่รู้ว่าแบบไหนจะดีกับ PRX มากกว่ากันอ้าวแล้ววางไม่ทันหรือเปล่าทันเว้ยเฮ้ยเอาอีกไหมอยู่ที่ใจศรัทธาเหมือนที่บ้านถามว่าวันนี้จะเอาเงินไปโรงเรียนไหมถ้าเป็นพ่อแม่ฉันก็คงบอกว่าเอาแต่ถ้าเราเดินไปเจอคนอื่นเราก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบยังไงดีกล้าเป็น IGL ด้วยวิธีเล่นน่าจะเปลี่ยนเยอะแต่ในบรรดา5คนนี้ที่แข่งในบรรดา5คนของทีมเปเปอร์เล็กฉันไม่ได้ตามประวัติคนอื่นไงมีใครประสบการณ์มากกว่าก้าไหมมีไหมอันนี้ไม่รู้คือถ้าคิดว่าก้าน่าจะประสบการณ์เยอะสุดไม่ใช่แค่วาโลนะแต่หมายถึงแบบว่าการแข่งเกม FPS อะก้าน่าจะประสบการณ์เยอะสุดในทีมแล้วเขาพูดอย่างนั้นนะว่าก้า IGL ก็ make sense นะไม่รู้จริงไม่จริงเรื่องนี้ไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้จริงไม่จริงแต่ถ้าเอาจากประสบการณ์นะก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ก้าเป็น IGL ได้นะมาขอดูแบบจริงๆจังหน่อยถ้าอยากดูฟอร์มชุดนี้finding two elsewhere on the map. Divide very disconnected from this right now. Plants coming through. ก็ชุดนี้ He's caught on the way back through. คอมโบ CGRS is going to be under a ton of pressure here, Lauren. คอมโบระเบิดล็อกขาเหมือนเขาเตรียมมาเลยว่าเปเปอร์เล็กน่าจะเล่นแบบห้าวนิดนึงใช้สกิลเคลียร์แบบมุมตัดอะคือไม่เปเปอร์เล็กจะคิดไม่เยอะไม่ได้นะเพราะว่าเปเปอร์เล็กไม่มีซัมติงนะจะเล่นแบบคิดไม่เยอะหรอมันไม่ได้ดิคือพอสลับมาเป็นเอาซัมติงออกเอาก้าเข้ามาความเรียกว่าความสดอ่ะมันต้องต่ำลงหน่อยต้องลดความสดลงหน่อยดิถูกแล้วก็ถูกแล้วนะแต่ก้าไม่ควรตายก่อนนะเพราะว่าเป็นสายเชิงไงสายยิงตอนนี้ก็จะเหลือเจสันจริงไงอีก3คนจะเป็นเชิงเพราะฉะนั้นสไตล์ทีมเปเปอร์เล็กที่เราคุ้นเคยบ้าคลั่งมันต้องลดลงอยู่แล้วมาถึงปุ๊บก็โฆษณาเรียกคนเลยแล้วกันสวัสดีฮะทุกคนสวัสดีกันด้วยโฆษณาครับคอมนี้ไหวไหมไม่ชอบฉันไม่ชอบเก็กโกเลยแต่เก็กโกก็มีชนะบ้างนี่ก็มีชนะให้เห็น EDG ก็ชนะไปแล้วแบบนึงเปเปอร์เล็กรอบที่แล้วก็เล่นเก็กโกก็ชนะก็ยังไม่ชอบอยู่ดีเว้ยคือไม่ชอบอ่ะคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอ่ะฉันไม่ชอบคอมเก็กโกอ่ะรู้สึกว่าตัว Initiator ตัวอื่นเก่งกว่าส่วนตัวนะ
This kind of echoes back to the start of how we were ฉัน discussing. คิดว่า initiator ตัวอื่นนะมันมีประโยชน์มากกว่าแล้วกัน Calling what in these games? Absolutely could be. Now they're going to have to try and fashion a purchase. A half buy coming in, so Stinger's coming out, Sheriff and one Vandal for Jing. That's about it. Nice little start he had over towards, I think it was Chronicle he caught on C, but it didn't really amount to much beyond it. Now we're going to see the 3-play stack from Fnatic over on A, and obviously the entirety of PaperX here too. Jing trying to do some of that early work he's been quite good for, and actually the flash is fantastic. Makes something of it. He desperately tries to. But it's Leo to trade out, and all of that potential starting to dwindle a bit. But look at the damage done. Chronicle ยิงกันนานนะ Leo is tagged up. ซากแล้วกลับไป Maybe the rifle can be recovered. It's a little deep, but they can probably get hold of that. Maybe get 2 in the. ถ้าเมื่อกี้เกิดฝั่งที่เจ็บเป็นฝั่งไม่เป็นไรจะได้ฮิว Luckily enough, able to get back up on the rope, but แต่ไม่เจ็บไงแห้งเลย gotta be cautious on the reapproach here. Will concede the อ้าวมันต้องอย่างนี้มันต้องวินอีโค Yes, flanks on the way. Alpha, hold on. Oh, you're giving him a chance. He was the monster on their initial debut. Durka somewhat taking the role here, but he's heard mind freak reload potential. ทีมโซนทีมโซนไม่ใช่ทีมโซนไหนก็หลายๆทีมใหญ่นะด่านนี้ชอบใช้โอดิน For the time, it doesn't even matter. Fnatic taking back the site. PaperX had a good start again. They ต้องฝึกเล่นโอดินแล้วว่ะอย่างนี้ They're being given nothing. วินเลดเก็กโกอินวีซีที10.0 ก็จะไม่รู้หนึ่งในแมตช์ที่ชนะอาจจะเป็นแมตช์นี้ก็ได้ไงแต่ว่าแค่ไม่ชอบเฉยๆ It's a situation where unless he gets too cleanly, and Fnatic can't reset after that initial exchange. It amounts to nothing. ยังไม่ถึงขั้นยับมันเพิ่งเริ่ม On the other side, Odin, I guess, was taken. A lot of ults to work with. Sorry, Fnatic is switching up once again on the defense. Is this maybe the operator in play? Is it? They've got some. คิดอยู่ว่าถ้าจะเกิดเหตุการณ์ที่สู้ได้มันต้องเป็นภาพไหน So far, it looks like for PaperX, just maybe for the spam to try and deny that jump. 2 initiator แล้วตัวดูเอลิสเป็นจริงคนเดียว Cleared through here. GRS going through the protocol list, but Fnatic seem well enough prepared to slip back from this. You're going to have Leo. ดูจากการบุก2รอบแรกอะเหมือนจะเอาก้าเดินตามเลยเอาจริงนำปุ๊บก้าเดินตามเลยไม่ก็ก้านำจริงเดินตามเลยคือตามกันเลยอะ Anything towards his ultimate from CGRS. PaperX will find themselves on site. มาแล้วเห็นปะเป็น 1-2 ก็คือไม่เอาเจสันมาคือไม่ใช้เจสันกับจริงอ่ะลุกบุกด้วยกันแต่ว่าเอาก้ากับจริงอ่ะบุกด้วยกันแล้วเอาเจสันอ่ะยืนรอก็ตามตำแหน่งเซนติเนล Might get away with a little bit of something here. He's a little bit further ahead than maybe they expected. Still going to เฮ้ย go through all ทามิ่งนี้โอ้โหท่านได้แต่ใดมาวะ Forsaken denies the follow-up though. That's fantastic. And now down to a 4v3. Forsaken divide. CGRS. Can they hold this one back? Not like that. Alpha keeping very competitive in this. And Fnatic's retakes a look. คือถ้าอยากจะบอกว่าความร้อนแรงให้ Fnatic นะแต่ Fnatic แพ้ทีม Liquidคืออยากจะยกให้ Fnatic คือทีมที่ร้อนแรงที่สุดแต่พอแพ้ทีม Liquid มารอบชิง EMEA แล้วมันแบบว่าแต่ว่าข่าววงในชอบมีคนบอกว่า Fnatic เก็บแผนรอบชิงก็ Again, yeah, they're getting a couple of plants down. They're doing 5 diffuses on the timeline. It must be incredibly frustrating. อยากให้ถ้าส่วนตัวฉันให้ Fnatic ก็ยังเป็นทีมเต็งอยู่นะเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดอันนี้แพ้ตกสายล่างครับตกสายล่างFinding as much as he'd want here. Maybe a little bit of chip towards Forsaken, and that's about it. A little bit. Forsaken down to 89, not too much damage done, but PaperX feel as if they will have
have success towards A once again. This time around, Alpha has the lockdown. No other ultimates. ถ้าเป็นการแพ้จริงๆซึ่งฉันคิดว่าฟานาติกไม่ได้เก็บแผนครับแล้วก็แพ้จริงๆการแพ้จะทำให้ฟานาติกเก่งขึ้นเพราะเขาต้องพัฒนาจุดที่เขาพลาดStill going to tick on through, so they have to fall away from this. Mindfreak was waiting for Alpha though. ตกไปเจอตัวเต็งทีมจีน Ticking now. Fnatic need to get a move on. Can they clear these lines? No, not like that. CGRS going to find Dirk and put him down. Jing next. และต้องไม่ตัดกันเองแปซิฟิก Now they're starting to clear out the side, but they นี่ got to get ใช้คำว่าแป on ซิฟิก the ใช้คำว่าเอเชียแล้วกันเอเชียตัดกันเองอ้าวแก้บอมแบบนี้ Fantastic work. Back on the defuse though. ไม่ทันแล้ว Holds it down. Barely getting it. PRX do everything they can to buy some time here. คือเรื่องเก็บแผนนะพูดหลายสตรีมมากจริงๆแต่ว่าเอาสั้นๆแล้วกันฉันก็ไม่รู้จบฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไม่เก็บตอบไม่ได้แต่ที่ตอบได้ก็คือนักแข่งไม่จำเป็นต้องพูดความจริงครับเขาจะเก็บหรือเขาจะไม่เก็บเขาไม่จำเป็นต้องพูดว่าเขาเก็บหรือเปล่าแต่เก็บไหมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เดาแค่บอกให้รู้ว่าเขาไม่ต้องพูดความจริงนะเขาไม่จำเป็นต้องบอกว่าเขาเก็บหรือไม่เก็บประมาณนั้นแล้วกันแต่ฉันการันตีไม่ได้เอ้าไอภาพที่เจอไว้ชัดขึ้นน่ะมันไม่เท่าไหร่แต่คะแนนโหวตมานี้เฉยเลยไม่ได้ดิห้ามดูก่อนดิมันต้องโหวตก่อนมันต้องกดโหวตก่อนดิโอ้โหจบแล้วขี้เกียจอธิบายเยอะเรื่องเก็บแผนอ่ะเพราะว่าพูดไปหลายสตรีมมากรอบชิงในโลกเนี้ยไม่มีใครเก็บ ไม่มีใครเก็บครับได้ที่2เอาสมมติเล่นๆนะสั้นๆแล้วกันเงินรางวัลเท่ากันได้สิทธิ์เดียวกันได้ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแต่ได้อันดับ2อ่ะไม่มีใครเอาเพื่อสังกัดประมาณนั้นสั้นจริงต้องลั่นเอางี้ถ้าจะสู้ได้จริงต้องลั่นเราต้องเป็นด่านที่เรสเก่งทำให้เปเปอร์เล็กเลยเลือกด่านบายมาแล้วเขาตัดสินใจเลือกด่านนี้มาเพราะเขารู้ว่าเรสมันแบกยากคือมันคือแบบการอ่านที่แบบเตรียมมาค่อนข้างดีนะฟานาติกเตรียมมาค่อนข้างดีด่าน2เป็นไม่ได้ครับที่เปเปอร์เล็กจะชนะเป็นไม่ได้นะแมป2เป็นไม่ได้แมปนี้ฉันว่าไม่ได้โดนชัดดาวเรสแล้วเจสันเป็นเซนติเนลด้วยมันก็เลยแบบและเป็นแมปถนัดฟานาติกอีกด่าน3ด่านแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันด่าน3คือด่านโฆษณาเต็ง1ตอนนี้ EG เหรอฉันว่าน่าสนใจนะน่าสนใจคิดเหมือนกันว่าตอนนี้คือ EG เนี่ยไม่รู้จะจัดไว้ตรงไหนดีไม่รู้จะจัดให้เต็ง1เลยดีไหมน่าสนใจครับเป็นหนึ่งในทีมที่แบบเต็งแชมป์อ่ะคือหนึ่งในทีมที่ฉันคิดว่ามีโอกาสได้แชมป์รายการนี้นะคือ EG มีโอกาสเลยแหละดูจากฟอร์มแล้วเฮ้ยถ้าเอา EG ไปเจอ EDG ฉันกลัว EG จะตกรอบไวว่ะอย่าพึ่งเลยให้ EG อ่ะไปเจอกับทีมที่เล่นเชิงก่อนอย่าพึ่งมาเจอทีมแม่นเลยเพราะถ้าเจอทีมแม่นฉันว่า EG อาจจะโดนว่ะไม่รู้จะแพ้ทางหรือเปล่าไงไม่รู้เนี่ยชัดดาวจริงไม่ได้อะไม่ได้จริงว่ะด่านนี้ไม่ได้จริงLook at that investment though. All of that just to find mound control, and they concede the first blood. So what does the mid round look like for PRX? Well,
with Mind Freak going down, not great. EG อาจจะเป็นงูกินหางไงชนะทีมเชิง And now how are you going to force Durka away from this as well? Well, CGRS is actually tucked into a corner. ตบทีม Liquid แบบเป็นทีมเชิงอ่ะส่วนถ้ามาเจอ EDG โอ้โหตอบไม่ได้ฮะตอบไม่ได้จริงๆอันนี้ You're playing perfectly into the hands of Durka here. แต่ที่อยากดูคือ EDG Paper Deck Look at this, look at this. It's like they're in their corner. แบบเวอร์ชัน aggressive โอ้โหตัดไปหนึ่งแต่เดอเอาไป He's not giving this one up. Race off Yeah, great round from Durka, but honestly, it's everything else. ดันไม่เข้าเพราะว่าเกโกะเกี่ยวไหม So deep in CT there, so aware that they อ่ะ try ทุกคน to play towards those ทุกคนคิดอย่างนี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเกโกะตัวเกโกะมันอ่อนหรือว่ามันเก่งแค่ไหนมันไม่ได้วัดที่ตัวเกโกะมันวัดที่อะไรรู้ป่ะพอเอาเกโกะเข้ามามันเสียหนึ่งตำแหน่งไงพอเอาเกโกะเข้ามาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาต้องยอมเสียตำแหน่งหนึ่งไปก็คือดูลิสเหลือตัวเดียวคือเรสมันเลยเจาะยากตัวเกโกะไม่ได้อ่อนแต่พอเอาตัวเกโกะมาเขาดรอปตัวหนึ่งไปตอนนี้เปเปอร์เล็กดรอปดูลิสเหลือตัวเดียวมันก็จะเจาะยากแค่นั้นเองสไตล์ทีมนะสไตล์ทีมเปเปอร์เล็กนะเปเปอร์เล็กชอบเล่น2ดูลิสพอดรอปไปปุ๊บมันก็สไตล์มันก็จะเปลี่ยนนิดนึงอ่ะเอ้ยแชมป์มาสเตอร์แล้ว EG อ่ะแล้ว EDG อ่ะในรายการนี้ตั้งแต่แข่งมาทีมไหนเจอ EDG ไม่เหนื่อยยิงไวจัดอ่ะยิงโคตรไวถ้าเจสันจับดูเอลฉันว่ามีภาพมากกว่าคือเสียซัมติงไปอ่ะโอ้แต่มันไม่ได้ว่ะคือถ้าเจสันจับดูลิสมันยิงโดนได้ไงวะน่ะยิงแมงกะพรุนอ่ะเอางี้ถ้าเจสันจับดูลิสแล้วถ้าซัมติงมาถึงอ่ะทำไงดีเกรงว่าถ้าสับไปสับมามันจะมั่วไปหมดฉันคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนั้นก็เลยเจสันไม่สับไปด้วยลิสแล้วรอให้ซัมติงมาAnd proactive on the other side of the map. The deep prowl is going to come out. It's going to reveal, well, there's no one here. So you can either push up Durka, leave him there if you fancy. Don't even have to really do much behind that because they can't back away now. Cornered into the map. Hello and goodbye, Forsaken, dead in the blink of an eye. ช็อตเมื่อกี้เจสันน่ายิงได้จัด Yeah, I got to get out of there a little bit. Yeah. Oh dear. Oh well. อ้าว You walked into the blender. This feels. คอมโบโมลี่ This really does. No. เมื่อวานเจสันเจ็ต For the watershed too. It's just, I mean, somewhere in the world it's late. ทำไมอ่ะไม่ใช่เมื่อวานซืนป่ะเมื่อวันซืนจะสู้ได้เจสันต้องไปดูลิสคิดว่าต้องไปดูลิสSo much for this. The flash was quite nice, but it kind of denies on the same time. Durka's going to land. Here's Mind Freak, good for it, but again the numbers simply succeeding in every way. 11เลยเหรอ I mean, yeah, this is quite hard. บรรยากาศคือไม่ให้สักวินเลยเหรอ No one above 5 kills for PaperX. This is just such a beautiful way to see Fnatic switch things up, honestly. So Durka currently sat on 19 kills. I think the sum. เดี๋ยว 13-0 เลยเหรอคือถ้าวินปืนพกอะสุดท้ายวินปืนพกมันแบบฟานาติกชนะวินปืนพกบ่อยปะ But if you're an enjoyer of someone absolutely diffing another team, now this is quite enjoyable. Go juggle away that operator, get that right. หรือเป็นเพราะว่าฉันมาดูวะรอบ DRX ไม่ได้มาดูไงแค่เจิมทิ้งไว้แต่ไม่ได้มาดู On the other side here, but Leo and Durka both tucked into tree right now. Forsaken disconnected, Mind Freak set up outside B as well. Look at how much space Alpha is commanding here. Turret dealt with.
will pull Boaster a little bit further back and Chronicle also in spawn. ปิดไหมเขามาดูปิดไหมเราไปจบกันแค่นี้ดีกว่าเราบอกลาทุกคนทำเพื่อ ทำเพื่อ Paperlex which is looking like the most likely option. Now, Jin gets away with not being checked on. That gives him a little bit of room to work. First pick is found there towards Durka. เราเล่นไปไหนละ PaperX once, and in a flood, in a blink of an eye, they're all gone. Yes, they've got the spike down, but both players now tucked into the corner. How are you meant to deal with this? The fuse already going to be started. Nothing to stop them so far. They got to go walk. 12-0 ว่ะ Alpha. Well. Blink and you miss it. 12-0. This game might be over. 12-0. ต้อง2ดูลิส see that often at this level. 2ดูลิสครับ No, you really don't. This is again, you talk about form versus NRG, but this year is really a testament to the preparation and Fnatic's ability to. แต่ยังไม่ตกนะคือใช่มันยังมีสายล่างอยู่ที่ลงไปเจอ EDG แต่คือถ้าซัมติงยังไม่มายังไม่อยากให้เจอ EDG เอาจริงอยากเห็น Paperlex aggressive ไปซัดกับ EDG aggressive ยังไม่อยากเห็นตอนนี้ Real talk ไม่ Fnatic เขาไม่บอกหรอกว่าที่ 1ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ Fnatic บอกว่าอะไรรู้ป่ะ Fnatic บอกว่าทำไม MickiePP ไม่กดโฆษณาสักที I'm not even being ridiculous. Like, I'm not trying to overdo it here, but the game started off. We'll just go ahead and roll this real fast. Just jump right into it. Durka, going to talk about him. Why? Because he started off the first 3 rounds with 10 kills, Clinton, already out of the gate. Obviously, 4 of them came off with an incredible pistol, but then from there, it just felt like the beating เวลาเราดูแข่งดู EDG ใช่ไหมเคยดู EDG ไหมพอดู EDG แข่งอะเราจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไม EDG มันยิงฝรั่งพังเลยวะ EDG นี่ยิงฝรั่งหัวทิ่มเลยนะสกิลแบบซึ่งหน้าซึ่งหน้าเลยนะนี่แสดงว่าอะไรโอ้ EDG น่ากลัวมากเลยเนี่ยยิ่งดูแบบนี้มันยิ่งเห็นว่าแบบโห EDG แม่งใครตกมาเจอก็น่ากลัวคือถ้าวันนี้สมมุตินะถ้าวันนี้ Fnatic แพ้เราตกแล้วไปเจอ EDG Well, Durka, yeah, 417 ACS, 19 kills. Look, he's doing really well. But on the มันมารอบนี้มันดูแบบหลายๆทีมเราก็ไม่อยากให้ทีมไหนตกอ่ะแต่มันไม่ใช่ทุกทีมที่จะเข้าไปรอบชิงได้มันมีแค่2ทีมที่เข้าไปได้ไง flanks that are very common. They have a complete misread on this game. They are not hitting the shots with the crispness that we usually see. Something is out of sorts. I don't know. Fnatic ขึ้นชื่ออยู่แล้ว I don't know if it has to do with the map. I don't know. Fnatic ขึ้นชื่อเรื่อง1คือแผนมีมาตั้งนานแล้ว2ช่วงนี้ Fnatic ยิงแม่นโคตรเลยคือ Fnatic ในอดีตอ่ะมันจะมีคนแม่นแค่บางคนไม่ได้เด่นมากไอชุดเนี้ยตั้งแต่ชุดเนี้ยมาฉันรู้สึกว่า Fnatic ขึ้นเป็นท็อปโลกเลยแต่แพ้ทีม Liquid ไปช็อตหนึ่งแค่นั้นเองแต่เป็นสุดท้ายแล้วฉันก็ยังคิดว่า Fnatic ก็ยังเป็นท็อปโลกอยู่Paperlex จะหมดกำลังใจไหมไม่นะเพราะว่าไม่นะคือสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนต้องเข้าใจว่า Paperlex เอาตัวสำรองลงเข้าใจปะมันคือการแก้สถานการณ์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าผลการแข่งขันนี้จะเป็นยังไงก็ตามก็ต้องยอมรับว่าเอาตัวสำรองลงแค่นั้นเองมันคือปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่สามารถควบคุมได้ครับไม่มีใครควบคุมเรื่องนี้ได้ก็ตัวจริงมาแข่งไม่ได้ทำไงถ้าแพ้ก็ยังไม่ตกรอบครับPaperlexจะตกไปสายล่างแต่ตกไปเจอ EDG นะเว้ยแต่ว่าวินปืนพกวินนี้แล้วก็มีภาพอยู่มาแล้วครับมีวินแรกก็ต้องมีวินที่2เป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมเราเห็นรอยยิ้มไหมสยามเมืองยิ้มยังไม่แพ้เว้ย
The worst thing is I do remember casting a game, different game altogether, and it was เห็นไหม MR15. ทุกคนในทีม And it was the ทุกคนในทีมยังดูแบบมีกำลังใจอ่ะ 15-0, right? Sort of look, and I said, "Nah, there's no way." อย่าไปยอมไหมอย่าไปยอมไหมมันเกมยังไม่จบเว้ย 4 appearances on Lotus, 70% defensive win rate. Big. ไอการยิ้มเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะอย่างแรกก็คือยิ้มเพราะว่าบรรยากาศกำลังดีอย่างที่2ก็คือแพ้และช่างแม่งซึ่งเราไม่รู้ว่าไหนนะตอนแข่งเวลาไปแข่งนะเวลาแพ้ยับอะเวลาถ้าไปแข่งแล้วมันรู้สึกว่ายับบางครั้งท่านก็ยิ้มเพราะว่ามันไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ยกับอีกบางครั้งก็คือเฮ้ยมันยังมีกำลังใจก็อันใดอันหนึ่งอะแต่ดูดิแต่อย่างน้อยมันทำให้อะไรรู้ป่ะทำให้บรรยากาศดีขึ้นบรรยากาศทีมจะดีขึ้นครับจะตึงไปทำไมวะเฮ้ยแต่อันเนี้ยตึงหน่อยก็ดีนะวินนี้นะมันได้เว้ยด่านบุกที่กันไป12อาจจะเปลี่ยนมาเป็นด่านกันแล้วก็ได้นะตอนนี้ถ้ามาแล้วเว้ยวินนี้แหละอยู่ที่วินนี้ถ้าวินนี้เปเปอร์เล็กได้ก็จะไหลมาเรื่อยๆจะเริ่มไหลWell, at least I mean the positive is that PaperX actually being decisive here in the early rounds. There, again, I'm not saying it's likely, right? But this is มันในประวัติในประวัติอะไรในอดีตตั้งแต่เคยมีแข่งวาโลมาเคยมีทีมไหนพลิกจาก 12-0 และพลิกชนะมีไหมเอาแค่นี้มีไหมเคยมีสักคู่สักแมปไหมที่แบบ 12-0 ครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังคือพลิกอะมีไหมไม่น่ามีเนาะForsaken's in a lot of trouble. He needs to back away. Yeah, okay. Sight is Fanatics. Actually, they want to try and take this back early. PaperX checking to try and play into this, but Chronos will be waiting. โอ้ยห้ามเจอไม่ได้เพราะเจอไปแล้วนี่ไง Fnatic 2-0 เจอไปแล้วมันมีคำว่าคือใครที่พิมพ์อย่าเจอเนี่ยเจอไปแล้วเจอไหมเนี่ยก่อนเริ่มอีกนี่ไงสกอร์เนี่ยสกอร์อยู่ที่โพไงไม่มีเปลี่ยนเลือกแล้วเลือกเลยเลือกก่อนเริ่มตราบใดที่เกมยังไม่จบมันก็ winnable อยู่แล้วเกมยังไม่จบมันยังไม่จบเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันไม่มีหรอกที่บอกว่าเกมยังไม่จบแล้วคือแพ้แน่ว่ะแพ้ 100% ป่ะไม่มีโอกาสThe other two were by Gambit when they had Chronicle. Oh well. Well. แต่ถ้าทำขนาดนั้นคิดในมุมมองภาพฟานาติกนะถ้าโดนขนาดนั้นแปลว่าอะไรรู้ป่ะฟานาติกต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะคือเข้าใจป่ะว่าเราต้องคิดมุมมอง2ทีมฝั่งเปเปอร์เล็กต้องคิดว่ามีโอกาสฝั่งฟานาติกต้องคิดว่ามันต้องจบได้แล้วอย่าคิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งดิอย่าคิดฝั่งเดียวดิเนี่ยโดนฟานาติกต้องคิดว่าอะไรแม่งจบไม่ลงว่ะเปเปอร์เล็กต้องคิดว่าอะไรเฮ้ยมันมีโอกาสมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วเราจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งแล้วมองข้างเดียวไม่ได้ดิเครียดแล้วเนี่ยจะทำเอาแล้วเนี่ยหรือทำเอาแล้วยังทำเอายังไหมยังจะทำเอาแล้วเนี่ยต้องจะเบรกเกมแล้วเนี่ยฟานาติกต้องเบรกเกมแล้วเนี่ยแอบเครียดนะเอาจริงฉันคิดว่าฟานาติกอยากปิด 13-0 นะใจจริงคือฟานาติกน่าจะอยากปิดเกมขาดนะแต่ปิดไม่ได้เอาดิเสียซิกเกอร์เลตแล้วไงวะเทรดคืน2อ่ะเฮ้ยเอาไป3
แมปหน้าเป็นไปได้ครับใช้คิดว่าแมปหน้าเป็นแมปที่เปเปอร์เล็กมีโอกาสมากที่สุดเพราะว่าเรสเก่งมากแล้วก็แมปสุดท้ายสปริตก็เรสเก่งเหมือนกันเผลอๆสกอร์อาจจะเป็น 2-1 ก็ได้นะแต่เจอไปแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้มันเป็นโพไงมันเป็นโพที่แบบฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ไม่มีเจิมไปเจิมมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเลือกแล้วเลือกเลย3 away basically from having a full house. Yeah, wait, what? That was 1 HP was left on there as well. Well, I was just looking at the scoreboard. I thought you meant that. He's up to 21 and 14 already. It's forced Fnatic into a timeout. เฮ้ยจริงบอกอีซี่เลยเบรกเกมแล้วเห็นไหมเบรกเกมแล้วจริงบอกอีซี่ว่ะเอาว่ะโอ้จริงบอกว่าโฆษณาเลยไม่ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโฆษณานะครับ When do you call it? And this is the question. Always stop the comeback. Just sorry, those at home. When do you call it a comeback? 7, 8? No, with a 12-0 half, like 9 or 10. 9 and 10. Yeah. There's 7 chances for them to close out. You're sounding like Sliggy. ถ้าเปเปอร์เล็กรับก่อน 7 more chances. Oh, it's down to 5. เป็นไม่ได้นะเป็นไม่ได้ Nah, this is like I'm worried when PRX are getting close to 10. Because basically Fnatic ตึงอยู่นะสกอร์ไม่ตึงอ่ะแต่ปิดวินไม่ได้เนี่ยในบรรยากาศของทีมตึงนะในสนามแข่งถ้าเราปิดวินไม่ได้แล้วมันค่อยๆไหลมาเรื่อยๆตึงนะเปเปอร์เล็กเลือกบุกก่อนมันก็แง่ละมันเป็นด่านบุกนี่หว่าUnless Alpha. มันเป็นดันบุกอะ Unless Alpha. 12 to 5. Here we go. It could be the snowball round for sure. There's plenty of ults we played. ก็ถ้าพูดตามตรงคือยากแล้วแหละ High impact ones as well. ยากจากรูปเกมอะยากแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้ Boasted to deal with it, so presence noted. Look at the switch up here at the B side hold from PRX. ฉันไม่ได้ตามอัปเดตซัมติงเลยถ้าใครตามก็ฝากด้วยฝากบอกข่าวหน่อยข่าวของซัมติงรออันตี5ไงก็ชนะหรอเหมือนเขาจะเล่นแผนนั้นนะเล่นเป็นโอเวอร์วอชเลยว่ะเก็บอันตี5ตัวนะJust try and find a little bit of that information. Fnatic are really keeping their cards close to their chest. Now, temptation for Alpha maybe to try and swing on that, but it's not going to be... Smoke going to go towards B, but you can see the goal here for Fnatic is that C side, or at least the look of it. 2 kill trips on the site, yeah. 2 kill trips on the site. Forsaken has the Odin, Devi has the opposite. เริ่มตีช้าลงแบบเห็นได้ชัดเริ่มเล่น Fnatic เริ่มเล่นแผนแบบจริงจังเริ่มล้อหลอกแบบจริงจังเห็นปะจ่ายทุกอย่างแล้ววางบอมแล้วจ่ายอันติไวเปอร์เลยแน่ๆเขาจะเอาวินนี้เขาต้องการจะปิดวินนี้จ่ายทุกสกิลทุกอันติถ้าวินนี้ไม่ได้โอ้โหแล้วเกือบยิงตัววางได้แล้วเอาแล้วดิ3 ต่อ 3ตอนนี้กับไฟเปอร์พิทที่ยังไม่ถูกเคลียร์แล้วสแปมเข้ามาหาคนนี้เข้าหาให้เจอไหมหาเจอแล้วแต่ยิงไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยยังมีหวังที่ไมฟรีโอ้โหไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วเฮ้ยเวลาไม่พอดิไม่พอแล้วเวลาไม่พอแล้วตามฟอร์มถือว่าฟานาติกก็ตามฟอร์มแต่ก็มีตึงอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมันก็ตึงอยู่อ่ะปิดไม่ลงหลายวินอ่ะทั้งนั้นที่ตัวเองอยากจะปิดตั้งแต่แรกอ่ะปิดไม่ลงแมป2เป็นแมปที่มีโอกาสที่สุดส่วนตัวนะฉันคิดว่าแมป2ถ้าจะได้วินนะเป็นเปอร์เล็กต้องได้แมป2ด่านบายมีโอกาสที่สุดแต่ก่อนที่จะเริ่มแมป2
ขอไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่แมป2ครับถ้าเมื่อกี้กล้าซิกเกอร์เลตนะโดดลงไปเอาช็อตตี้ยิงคอนิเคิลตายภาพเปลี่ยนเลยเสียดายใช่ทามมิ่งดีแล้วได้มีลุ้นเจอกันแมป2ครับ
comms like in between maps? In between maps or in between the half? Well, I mean, let's go with in between maps. Yeah. So in between the half, basically, I think we just try and not get shoved 13-0. You know, we try to keep the mood light because there's nothing you can do when you get like boom that way. That was an impressive half from Fnatic. Like props to them. It was incredible to play against. Probably should have started defense. Yep. We just try to keep comms light, and it's the same thing for now. After the map, we're just making sure that everyone is okay. You know, we just wanted to get our momentum going, and I think we did a little bit at the end of the map. So I think we should see a better map 2 from us, hopefully. Yeah, Jing played exceptional. Hopefully you guys are able to continue that. Best of luck to you, Golden Boy. Back to you. Thank you so much, Doug, for that. And actually a few things from there. Coach Alex saying probably should have picked defense. Why? Because you saw what they were able to do with their defense. Very effective, aggressive, and in-your-face gameplay. And also, it allowed Jing to be proactive. That could have been a confidence boost for them. And to Seth's point earlier, maybe this bind is that confidence boost that this PaperX team needs. Yeah, absolutely. I think it can be. I mean, yeah, look, I never count them out. No, I never count this team out ever in any event because of how wild they can get and how impressive individually they really are, and they do combo well. And I also really want to highlight Forsaken's Harbor on this map. I really like the way he plays it. It's very different than a lot of players. You're going to see a lot of high tides that most people don't do. He'll do weird stuff like just cut off elbow, and like he because he's trying to isolate players. A lot of times what PaperX wants to do is they want to set up themselves for these, you know, one-on-one, 1v2 fights that they know they can win. So he's going to use the cascades and things like that. Like, he'll know there's like 3 people coming. He'll throw a cascade in the middle of the 3 players to isolate one player, get the kill, and then back off. Things like that that not many other Harbors do. Yeah, very difficult to be able to do that. So to have that kind of precision is nuts. Of course, you see the Prime Gaming agents select their Geckos back in rotation again. Seth, your thoughts real fast. I mean, completely unsurprising that they're going to be running that. But just another point here. If this is the first time you're watching Forsaken's Harbor, be sure to watch the minimap a lot. It's going to help because they really like to segment the map, segment the sites, so they can go for those picks. And it's different than most teams. Yes. Well, let's see how this pans out for PaperX, but of course Fnatic are looking to shut this down 2-0. We're going to send it right back over to Pansy and Hypak for the call. Yeah, the crowd's seemingly in good spirits. Probably not so many PaperX fans, I guess, here after map 1. Maybe they've taken a little bit of fresh air. Well, I'm not saying they have or they haven't. I'm just saying the fans look in good spirits. It was just, you know, it was a statement. It was a good map for Valorant, regardless. Really? Yeah, you enjoy games like that. Yeah, you love them, unless you're playing them. However, map 2, hopefully, is a little bit closer here. I do want to have a competitive affair between these two. I don't want to see this being a massive blowout, but even just the caliber we saw from Fnatic on map 1 has me worried. However, this is the best opportunity for PaperX, right? This is the map they chose. This is meant to be the one that they feel safest coming into. Quirky comp as well. Fnatic aren't necessarily going to be well-versed in dealing with these sorts of things. So, again, actually, we're testing the preparation factor. And something to know for the second half, I'm actually a little surprised to see Fnatic stick to the cypher pick here, looking to still execute the same game plan as previously. But hold that thought for a moment. PaperX take a lot of space away from Fnatic here, force them to rotation towards Fountain. Say whether or not actually Forsaken was going to hold an active angle here, because there's a big gap between him and Jing right now. If they get the timing right, Forsaken can say nothing about this. They've kind of herded them into the site that really Fnatic seem pretty comfortable with here. Yeah, so Plant should be coming in the next couple of seconds. Durka is joined by one of those Chronicle by his side. Forsaken flies in. Great trade as well for Jing, but again, it's a brawl, right? So it's just who comes out on top in the trades, and it's Fnatic. Boaster puts his body on the line, and the Plant gets held off for a second. They had to back up that fight. Alpha has to find something from Long here. Boaster and Leo isolated right now, separated, but Boaster's still nice and healthy. Divine Mind Freak untouched as of yet. Tense. It does have to be kind of in the hands of Boaster a little bit here. Yeah, now it does, yeah. It's going to swap out to the Ghost, so an opportunity to potentially find a pick here, but Alpha creeping back into Hookah. Yeah. I like that from Alpha. But Device, oh, just missed that window. Did he catch enough of a glimpse, or maybe consider it? Flash there for Leo. Good flash. Boaster can't quite close the kill until then. Good trade. Better follow-up. Mind Freak making it all possible now in the 1v1. 6 seconds, Alpha! Come on, give him a chance. What a way to start things off. You can see the reposition from how Device playing that, from how Mind Freak is playing it. They had no idea where Alpha had slipped through to. Expecting a flank through from Spawn. Last player standing. One Heartbreaking as well, because Mind Freak's in a committed position here.
Alpha 33 though, crucial headshot to hit. Squeaky bum time on Yes, that. yeah. Because he's got to make the drop out. He has to reveal his position as well. Uncomfy by all accounts, but what an aggressive start from PaperX as well, flooding through over towards A. That was audacious from them. Fnatic now will have to maybe keep that in mind, right? So, okay, we've got to temper ourselves a little bit, sitting super deep here. Boaster all the way back by Shower, just in case you got them sat very, very patiently. It's a Forsaken wall, if ever I've seen one, by the way. It's curious. How does it make you feel? Just throw it out. It's like a Rorschach test. Just what do you see? What I see, though, is a stack, Mike. We've got 4 players here. How far does Fnatic get before they maybe identify this? I think actually plenty of utility to work with here. Fnatic very cautious on approach here. Divide spotted. To peel away from this though. I think now Fnatic should figure out that there's plenty of bodies here. Yep. Scramble time. Fnatic stand and fight. They've got rifles. They haven't got too much to be worried about here. Dealt with the brunt of it. Divide, what's he got? Oh, only a classic. I was maybe hoping it was maybe a frenzy or he was or noted, something. but didn't actually swing when all that pressure comes through from the other PaperX players. 30 seconds left. Scurried away. Okay, Mind Freak though. Oh. That was an AP face. Oh. Is there any chance? Oh, Good night, well. Nice shot from Mind Freak, but yeah, position noted. 3 still standing. Should be able to get the rifle in the hands of Alpha potentially, just in case. Yeah, that's a Bulldog. Is there another Vandal? Did that already get collected potentially? ถ้าจะมีภาพนะต้องมีด่านนี้ dangerous stack worked out, I guess, if you're PaperX in that regard. ด่านบายน่าจะเป็นด่านที่มีภาพที่สุด Blood there, but the buyback in this bonus isn't going to be particularly weak from Fnatic regardless. You know, this is still fine. No. See if Leo's just going to play this through, maybe stack up with somebody and hope for an upgrade at some point in the round. Actually, now going to get rifles across the board here, so it's only Boaster's Bulldog. I guess the chink in the armor here of the inventory for Fnatic. กล้าไม่ได้จะเล่นเก็กโกอย่างเดียวก็โค้ชบอกให้เล่นน่ะ It's just the pace in which PaperX are trying to take space on this map. It's done so early. I mean, you can backfill it. Yes, ถูกไหม it'll cost you some of that utility to ถูกไหม clear, but ใช่ป่ะกล้าไม่ได้เป็นคนเลือกหรือเปล่า first real contact is โค้ชต้องเป็นคนเลือกดิ there's a little bit of a scrap towards แผนน่ะ he wasn't particularly committed behind. เขาต้องมีเหตุผลแหละ Dealt with. มันไม่ใช่แบบตามใจฉันนะอยากเล่นตัวนี้อยากเล่นตัวนี้ไม่น่าใช่นะ Sat towards that A side. น่าจะเป็นตัวที่ผลการซ้อมดีที่สุด Closer here. They felt a lot of pressure towards B now. คือผลการซ้อมอ่ะน่าจะเอฟเฟกตีฟสุดแล้วตัดสินใจเอามาใช้แข่งน่าจะเป็นภาพนั้นอยู่แล้วครับ ตัวมั่นใจกล้ากล้าโกหกเราหรือเปล่า Good volley to slow things down though, yeah. It's very nice. Should allow another player to get over in a rotation. ไม่รู้ถามเฉย Nice from Forsaken. Isolating both. แต่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือผลการซ้อมดีสุดเล่นตัวอื่นไม่ได้ เล่นตัวอื่นไม่ได้ตอนที่กล้ามาช่วยแข่งให้ตอนนั้นกล้าเล่นฟินิกซ์กล้าเคยมาช่วยแข่งอยู่ทีมเดียวกันอย่างแบก Deeper, and that's what you get. 13 seconds though, and the site's not safe. The swing, he wants to try and deny that plant. He can't do it. Plant's in now. 3v3 post plant. Alpha, I don't think he's noted as of yet, but has to try and find something behind the smoke here. Swings onto it, finds it first. Forsaken will trade though. Big work from Forsaken. อ๋อกล้าบอกว่าโค้ชให้ใช้เกโกดลงแรงทุกตา Check now, Leo closing the gap as well. Forsaken. Oh! อันไหนเรื่องจริงวะโอ้จะได้5อยู่แล้วเฮ้ยคือท่าอะไรท่านี้คือท่าอะไร And that's enough for Fnatic to make it up to 3. ท่าอะไร เกือบเอส แหมโชว์ท่าเลยทีเดียว Heroics from Forsaken and Chronicle here, but there's just a moment where Fnatic are stacked up and they're ready to go hyper aggressive. Chronicle on the swing finds 2. หยุดความร้อนแรง And a 3-0 lead now. Not what you wanted to see if you're a PaperX fan. ใช่ Trying to play this aggressive in your face. ตอนที่กล้ามาช่วยแข่งคือกล้าเล่นวาโลยังไม่เป็นเลยตอนนั้นอะแต่ยิงแม่นไงใช้ความแม่นสยบคู่ต่อสู้ไงแมปยังไม่รู้เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะแต่มันนานแล้วครับมันนานแล้วโอ้โห2 ปีแล้วอ่ะ
ตอนนี้ต้องเป็นแล้วแหละเกมเซนได้แล้วยิงแม่นแล้วขาดแค่ความรู้ว่าโลนิดหน่อยแต่ว่าไม่นานหรอกไม่นานก็ทำได้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากจะเป็นนักแข่งจริงไหมกล้าถ้าไม่อยากเป็นมันก็คงไม่พยายามเท่าไหร่โอ้โหอย่างคมแต่ละช็อตตอนกล้ามาลงให้ชนะ1 แพ้ 1ตอนแพ้ทีมเต็งไทยแลนด์อะแพ้1ในทีมเต็งไทยแลนด์ไลน์อัพลงมาไฟปั๊บเรียบร้อยจะแก้แล้วตัวนี้มันเหมือนมันโดนปะวิงแมนเหลือเจสันคนเดียวกับปืนไกลที่ของเขาออกมาสะบัดไม่โดนYeah, that looked chaotic for a second, but again, you got to keep in mind, Boast was still alive, had the ult, had the molly. Time to be if you get a plant from this side. เรื่องมาสเตอร์ใหญ่สุดกับแชมเปี้ยนใหญ่สุดคือเอาจริงๆว่าแชมเปี้ยนใหญ่สุดครับในเชิงของรายการแข่งแต่ว่ามาสเตอร์กับแชมเปี้ยนถือเป็นระดับเดียวกันนะถือเป็นระดับเดียวกันก็คือถ้านับรายการเป็นแชมเปี้ยนแต่ถ้านับระดับการแข่งขันกับศักดิ์ศรีของการได้แชมป์คำว่ามาสเตอร์กับแชมเปี้ยนเท่ากันมันยากเท่ากันอ่ะมันคือนักพากย์เขาจะพูดคำว่า international tournament มันคือรายการที่เป็นรายการอินเตอร์อ่ะมี2รายการมาสเตอร์แชมเปี้ยนจริงๆล็อกอินก็ใช่นะแค่มันไม่ใช่ทัวร์ใหญ่แล้วก็มันไม่ใหญ่เท่ามาสเตอร์แชมเปี้ยนอ่ะในวาโลฉันให้มาสเตอร์กับแชมเปี้ยนคือที่สุดThat was very dangerous. I think that was a step on the decay as well. It must have been because he got taken down very low. Yeah. But it's the patience coming out from Fnatic now. They haven't. TI คือ World อันนั้นน่าจะเป็นแชมเปี้ยนนะคือถ้าเทียบกับ Dota ก็ต้องแชมเปี้ยนแหละเฮ้ยไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ในวาโลมันต้องเข้ารอบคือไม่ชนะเลยได้แต่ต้องเข้ารอบนะต้องเข้ารอบไปให้ถึงรายการแชมเปี้ยนก่อนไม่งั้นมันตกรอบตั้งแต่ก่อนจะเข้าอีกเสียดาย something ฉันก็เสียดายแล้วแบบฟอร์มร้อนแรงมากอ่ะจบอันดับ1ของแปซิฟิกอ่ะมาแล้วมา1 วินScoreboard here at 4-1. Massive investment though. What, they had 4 ultimates here and 3 of them are burnt up. PRX desperate to just stop the momentum of Fnatic early on here. เท่าที่รู้ข่าวมาคือ something มีปัญหาเรื่องวีซ่าครับทำให้ไม่สามารถมาแข่งที่ญี่ปุ่นได้ทำไมกล้องถ่ายกล้าบ่อยจังส่วนตัวนะเพราะกล้ายิ้มบ่อยตอนฉันแข่งโอวอตกล้องก็จับบ่อยเพราะว่ายิ้มบ่อยมันยิงทะลุเลยเหรออันนั้นน่ะมันไม่กันให้เหรอวะขอซัดไทยก็แย่แล้วทำไม่ทันแล้วปล่อยแมงกะพรุนไปแล้วดาไบตัน1-4เลยนะดาไบเอาจริงเหรอเอาไป1เอาไป2เอาไปได้แค่นั้น2 1-4ไอ้ไม่กันไม่เท่าไหร่ทะลุเลยเหรอคือหมายถึงว่ามันแตกมันทำให้โดมแตกเลยเหรอคือมันแตกเลยแล้วก็ทะลุไประเบิดข้างในเหรอThat early conditioning, PRX are desperate to take away some of the tools from Fnatic in the early round. This time they punish them for it. They bait them in. See, and I do have to give credit in these sort of moments because those sort of things come out for time out with the coach, but just coming up with that on the fly. อันนี้ไม่รู้เลยไม่เคยลองใช้เลย Really nice to be seeing. Now 5-1 puts some pressure back on PRX. They halt this
progression from Fnatic.ถ้าเป็นเปเล็กไหวกับทีมฟนาติกก็ฟอร์มแชมป์แล้วนะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะฉันพูดเลยละกันถ้าเปเปอร์เล็กชุดนี้ไหวกับฟนาติกนะซัมติงไม่ต้องกลับมาแล้วไม่ต้องกลับแล้วเอาก้าลงเหอะถูกปะล่ะถ้าชนะฟานาติกได้ด้วยชุดนี้ฉันว่าไม่ต้องมีทำติงก็ได้นะถ้าชนะได้นะด้วยชุดนี้ฉันว่าฟานาติกคือท็อปแล้วอ่ะถ้าแพ้วันนี้ไม่เสียหายแล้วกันสำหรับเปเปอร์เล็กนะแพ้วันนี้ไม่เสียหายครับเพราะว่าตัวจริงไม่ได้ลงด้วยไม่เสียหายเลยแต่ถ้าชนะนะโอ้โหถ้าชนะคือฟานาติกก็สั่นสะเทือนวงการอ่ะบอกเลยถ้าวันนี้เปเปอร์เล็กชนะก็คือสั่นสะเทือนวงการวาโลอ่ะไม่ได้เฉยทามมิ่งอัลไฟเยอร์เกือบแย่เมื่อกี้ Absolutely beautiful stuff from Alpha. Forsaken a moment's hesitation there not to find the first half. Is it Alpha actually considering that? That disgusting second shot. ทีมไม่เสียหายมีแพ้ถ้าฝรั่งอาจจะไปแนวนั้นแต่ฉันเชื่อว่าคนไทยอ่ะไม่น่าจะอะไรคือด้วยความที่เอาส่วนตัวนะถ้าเป็นแบบสไตล์มิกกี้นะถ้าฉันไปแข่งนะแล้วสมมุตินะฉันไปแข่งแทนก้านะแล้วเล่นไม่ดีนะฉันว่าโดนยับอ่ะเพราะว่าพูดเยอะมันไม่เหมือนกันนะแต่ก้าไม่ใช่สไตล์พูดเยอะสไตล์โฆษณาฉันอยากพยายามเมื่อกี้พยายามจะอ่านปากอเล็กอยู่ว่าอเล็กพยายามจะพูดอะไรมีไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่มันน้อยครับน้อยไม่มีใครใส่กล้าหรอกเราก็รู้กันอยู่ก็ตัวสำรองอ่ะให้ทำอะไรอ่ะตัวสำรองจะเก่งเท่าตัวจริงเลยไงถ้างั้นตัวจริงอ่ะต้องลงมาเป็นตัวสำรองแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วที่จะแบบโอ้โหเก่งเท่าตอนตัวจริงลงโอ้โหมันเกินไปไหมอ่ะตอนซ้อมกล้ากับไม่ค่อยได้ซ้อมมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วปะlike a singular look that fully deals with what Fnatic have been up to. Jing trying to get aggressive again, just doubling down on this. And while they do this, they've lost territory over towards. ถ้าเก่งเท่าตัวจริงนะตัวสำรองหาทีมใหม่ดีกว่า Oh dear, and Chronicles caught them on the run. There's nowhere to run. There's nowhere to hide. Fnatic are in full form. CGRS. เฮ้ยมันเห็นเข่าปะน่ะเฮ้ยเอ้า Well. Hey! Not a great deal. Not a great deal. เอาจริงๆนะชนะ DRX ได้ฉันว่าก็ว้าวแล้วนะจริงๆคือต่อให้ฉันจะบอกว่า DRX ฟอร์มตกช่วงนี้ก็ตาม DRX เนี่ยถือว่าเป็นทีมฟอร์มตกนะตอนนี้แต่ถึงจะฟอร์มตกอ่ะ DRX มันก็ยังเป็นทีมเก่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาตัวสำรองลงเอาก้ามาลงแล้วชนะได้มันก็ถือว่าเป็นการแบบพิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งเปเปอร์เล็กชุดแรกที่มีเป็นใครจะไหวไหมคิดว่าไม่ส่วนตัวนะฟานาติกชุดนี้มันของจริงว่ะนี่ไงเอาไฟเยอร์เจอซิกเรตแอลไฟเยอร์เจอซิกเรตไม่ไหวกับซิกเรตว่ะรู้ตำแหน่งวางเป้ารอเจอก้าซิกเรตออกมานั่งยิงหัวขาดเสียเชิงเลยนะ1 ต่อ 1อ่ะ
still going to be in place for this. Forsaken doing very well. เอาแล้วว่ะ Exceptionally well, actually, to even make this doable, right? เอาไฟเยอร์โดนก่อนวินนี้มาเลยเป็นใครไม่ได้โดนดรอปเป็นใครเลือกที่จะเลิกหรือเปล่าเขาให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วนะเป็นใครเลือกเองไม่ใช่เหรอเขาเลือกเองอ่ะเฮ้ยมุมเดียวนึกว่าจะเล่นมุมเดียวกันก็เล่นเอาแล้วเดินเอาดาวายเดินนำซะด้วยโอ้โหเอาดาวายเดินนำซะด้วยแล้วโอ้โหFnatic just ripping down PRX. This looks done, Mike. Played to perfection. This said no hesitation at all. Even I didn't even spot actually against the paint shell reset as well. แพ้เป็นใคร something เหรอเอาแนวคิดง่ายๆอ่ะก็แนวคิดง่ายๆก็แค่ก็ตัวสำรองอ่ะจะเอาเก่งเท่าตัวจริงเลยมันก็แค่นั้นปะที่เหลือก็อยู่ที่การเลือกของโค้ชเมื่อกี้ทำไมต้องให้ออฟเดินนำเพราะว่าออฟเป็นตัวซ้อนที่ไม่ดีครับออฟเป็นตัวซ้อนที่ไม่ดีออฟเดินนำถูกแล้วแต่ถ้ามีช็อตตี้บางคนเขาก็เอาช็อตตี้นำหรือไม่ก็เอาปืนพกนำมาประมาณนั้นแต่ถ้ามั่นใจในออฟก็ใช้ออฟนำก็ได้เพราะว่าหลักๆคือคนซ้อนมันต้องเป็นปืนกลอยู่แล้วอะแต่เดิร์กช่วงนี้เขามาจริงว่ะมาจริงเดิร์กมาจริงสมัยอยู่ฟานาติกตอนก่อนหน้านี้ชุดเก่าอะใช่ว่าเดิร์กไม่เด่นนะไม่ได้รู้สึกว่าเด่นตอนนี้เด่นเลยอะเอาดิยังไหวเว้ยไม่รอเดิร์กเจอคังๆเหรอจะว่าไปนะแอสแพสนี่หายไปเลยมีคนพิมพ์ในแชทเยอะมากว่าแบบแอสแพสนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่ฉันไม่ได้ดูลีกอเมริกาไงเลยไม่ทันได้เห็นฟอร์มสุดท้ายพอมารายการมาสเตอร์คือตกรอบไปแล้วอะดิยังไม่ได้เห็นฟอร์มเลยอะแต่ตอนนี้มีคู่ท้าชิงอีกคนนึงนะที่เห็นฟอร์มแล้วรู้สึกว่าเจ็ตโหดเซฟอันนี้คนนี้ใช้ได้เลยอะดูแล้วแบบรู้สึกแบบรู้สึกว่ามันเก่งอ่ะคือแอสแมสอ่ะไม่เห็นฟอร์มเลย ที่คนชงเยอะๆพอฉันบอกว่า something แล้วคนก็บอกว่าไม่แอสแมสฉันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูในมาสเตอร์ดิยังไม่ได้เห็นเลยเนี่ยไปแล้วเซฟเก่งแค่กับ EDG เหรออ้าวฉันมาดูไม่ทันโอ้จบเลยแต่ชอบส่วนตัวชอบการขยับตัวของเซฟละกันใช้คำนี้คือไม่ได้มองเรื่องแบบโอ้ต้องแม่นเวอร์ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องการขยับตัวการใช้สกิลของเซฟอะดูแล้วแบบดูแล้วรู้สึกว่ามันดีอะแต่คนหนึ่งที่ดูแล้วขัดใจที่สุดเลยนะรู้ไหมใครขัดใจสุดเลยดูเจ็ตแล้วโคตรขัดใจเลยพอคนนี้มันจับเจ็ตอะดูแล้วขัดใจมากดูแล้วแบบมันขัดใจสุดๆมีอยู่คนเดียวซูเปอร์บัสหลอกไม่ใช่ครับไม่ใช่อาดิสครับอาดิสข้างๆไม่นะอาดิสทุกคนดูมูฟเมนต์แล้วขัดใจอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบกเรื่องยิงไม่ได้คิดเรื่องนั้นเรื่องยิงส่วนยิงดิเรื่องยิงส่วนยิงเขาจะยิงแม่นนั่นก็คือเขาเก่งแต่หมายถึงว่าเขาจับเจ็ตแล้วมันขัดใจเหลือเกินว่ะประมาณนั้นอ่ะเข้าใจความหมายปะไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งหรืออะไรนะเขาก็เก่งยิงก็แม่นเล่นก็ได้แบบทามมิ่งก็ดีแต่ประเด็นคือเขาใช้สกิลเจ็ตได้ขัดใจสุดๆเลยอะแค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย taking effect though. Forsaken will fall. Fnatic find their ninth. ยิงสู้ไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยว PaperX are here so early. There's so much. ถ้าว่าถ้ามีซัมติงยิงสู้ได้เชื่อว่าจะยิงสู้ได้เพราะมันจะเป็นเดี๋ยวนะเจสันเล่นตัวไหนนะเล่นฮาร์เบอร์เพราะมันจะเป็น2ดูอลิสตัวเปรี้ยวคือพอซัมติงไม่อยู่ปุ๊บอะมันเลยเล่น2ดูอลิสตัวเปรี้ยวไม่ได้อะแม่ด่านนี้ปกติแล้วจริงซัมติงเล่นเลน่าปะเลสเลน่าป่ะด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดเสียดายอ่ะชุดนี้มันก็ไม่ได้เอามากหรอกเปเปอร์เล็กไม่เต็มไงไม่เต็มชุดไงแค่นั้นเองใช่คิดว่าเปเปอร์เล็กเต็มชุดสูสีกว่านี้สูสีกว่านี้แน่นอนมันจะมีภาพอะไรเวอร์ให้เห็นเยอะกว่านี้อ่ะอันนี้คือเจสันมาเล่นฮาร์เบอร์ด้วยแล้วแบบเจสันโชว์มากไม่ได้เดี๋ยวตายก่อนสไตล์เจสันตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วหายหนึ่งมีผลมากขนาดนี้ก็ทุกทีมนะถ้าตัวจริงหายไปคนหนึ่งอ่ะถ้าตัวจริงที่ซ้อมมาเป็นประจำหายไปตัวหนึ่งไม่ว่าทีมไหนก็สั่นครับสั่นหมดอะเวลาซ้อมน้อยอีกตัวจริงหายเวลาซ้อมน้อยอีกใช่ประเด็นคืออีกประเด็นสำคัญคือซัมติงทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยแหละใช้คำว่าในรายการแปซิฟิกใช้ให้ซัมติงเป็นเจ็ตที่ดีที่สุดในรายการแปซิฟิกเอาอย่างนี้เลยจับจอซัมติงอ่ะกับจับจอเจ็ตคนอื่นทุกคนเลยนะในรายการแปซิฟิกลีกฉันให้ซัมติงเก่งสุดของจริงเก่งจริงเก่งแบบเก่งมากอ่ะแต่คนนั้นอ่ะหายไปมันก็เลยทำให้การที่คนนั้นหายไปอ่ะมันผลกระทบเยอะมากอย่างแน่นอนอยู่แล้วใครมาแทนตอนนี้มันก็ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนมาแทนอ่ะก็ยากก็ยากมีสิ่งหนึ่งที่แทบจะแทนไม่ได้แต่ก็พอได้อยู่ก็คือโฆษณาซัมติงไม่อยู่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำครับติดเรื่องวีซ่าสำหรับใครที่ถามเรื่องวีซ่าว่าทำไมไม่ผ่านอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงไม่ผ่านทำไมถึงแบบมีปัญหาทำไมไม่เตรียมการล่วงหน้าคือวีซ่าบางครั้งใช้เวลาในการทำนานมากแล้วไม่ผ่านสักทีหลายๆครั้งโดยปกติแล้วทีมเขาจะมีเวลาประมาณแบบเดือน2 เดือนในการเตรียมใช่ไหมแต่บางครั้งทุกคนมีใครได้ดูดราม่านักแข่ง Overwatch ไม่ได้แข่งปะได้ดูปะนักแข่ง Overwatch ไทยไปถึงอเมริกาแต่ไม่ได้แข่งมีใครทันดราม่าเรื่องนี้ปะปัญหาเรื่องเดียวกันเลยวีซ่าแล้วถามว่าทีมไทยไม่ได้เตรียมเหรอเตรียมเป็นเดือนตั้งแต่รู้ว่าจะได้ไปก็คือเริ่มทำวีซ่าเลยสุดท้ายได้ไปครับแต่ไม่ได้แข่งคนที่มีวีซ่าพร้อมแข่งมีแค่ชั้นกับธีทวัฒน์2 คนอีก4 คนที่ไปโดนสั่งห้ามไม่ให้ลงแข่งระบุไว้ในวีซ่าเลยว่าไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันชัดเจนมันเขียนไว้ในวีซ่าเลยหมายเฮรา งงไหมล่ะไม่ได้มีแค่เกมเดียวและไม่ได้มีแค่รายการเดียวนี่คือเรื่องปกติมากเลยอ่ะเพราะอะไรเป็นเรื่องของสถานทูตแล้วกันไม่พูดแล้วกันพวกเหตุผลอะไรที่มันลึกซึ้งอาจจะต้องหาอ่านเอาเองไม่เป็นคนพูดดีกว่าวิ่งยัดโดนคอร์ดิเคิล2 หัว
Freak is the last one alive. วิ่งยัดแท้ He thought Chronicle was dead. something จะได้ไป LA ไหม something ได้ไป LA อยู่แล้วคนรัสเซียเข้าอเมริกาไม่ยากนะหรือเปล่าโอ้เรื่องสงครามไงก็ว่าเรื่องอะไรวะทำไมคนรัสเซียเข้าประเทศญี่ปุ่นยากวะสงครามโอ้อย่างนี้นี่เองคือนึกอยู่ว่าเรื่องอะไรวะที่ทำให้แบบคนรัสเซียได้วีซ่ายากไม่หมายถึงว่าได้ยากเข้าใจปะเนี่ยมันเวลามันมีเหตุผลที่ทำให้ได้ยากขึ้นอ่ะเพราะจริงแล้วรัสเซียมันง่ายคนรัสเซียเข้าประเทศอื่นไม่ได้ยากเลย ไม่รู้นะเขาอาจจะมีบ้านเกิดที่อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ที่พูดหลังจากนี้คือเดาล้วนนะ something อาจจะมีบ้านเกิดที่นู่นนั่นนี่หรือว่า something อาจจะไม่เคยมีประวัติเข้าญี่ปุ่นเลยหรือว่าคืออันนี้ไม่รู้แล้วครับอันนี้อยู่ที่แบบอันนี้คือประวัติส่วนตัวแล้วไม่รู้แล้วคนอื่นมีประวัติการเดินทางรอบโลกในฐานะนักแข่ง something อาจจะเพิ่งมีหรือเปล่าเพราะว่า something เพิ่งมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ขอพูดเลยว่าอันนี้เดาล้วนนะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสถานทูตเขาจะเช็คพวกแบบประวัติเนาะคนอื่นๆน่ะของที่เป็นคนรัสเซียในรายการอ่ะอาจจะมีแบบมีประวัติการเดินทางนู่นนี่นั่นไปแข่งแบบประวัติเยอะแต่ว่า something อาจจะมีน้อยกว่าคนอื่นอะไรประมาณนั้นครับอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้อันนี้มั่วครับOkay, so let's say this goes the way it does. You can like no, that's cool. There's a bonus round coming in, but they still the only ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะแต่หมายความว่ามันจะติดที่แบบเคยเดินทางไปประเทศที่ไม่ควรไปมาหรือเปล่ามันใครเดินทางต่างประเทศบ่อยๆน่าจะพอรู้เรื่องนี้อยู่ว่ามันจะมีกฎอะไรพวกนี้อยู่ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาคุณไปประเทศไหนมาบ้างมีความสุ่มเสี่ยงไหมแล้วคุณไปชนเชื้อชาติอะไรคุณมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นอะซึ่งอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆไปถามซัมติงแล้วกัน Haven't made it to the site at all yet. They haven't actually played the Fnatic players either. Dirk has found a little bit of room. มาทำหน้าที่ตัวเปิดได้ดีครับหน้าที่ตัวเปิดแล้วเขาสแต็ก B4 ตัวเรียบร้อยคันจมูกกันเลยทีเดียว Put a fork in it. This one's done. That's Leo didn't even blink. โยกมาไวจัด He knew exactly where he was. That is ridiculous. It's instantaneous as well. This last shot. หน้าไม่ตรงเลยไม่ผ่านไม่มีเหตุผลนะทำศัลยกรรมมาหน้าเปลี่ยนยังผ่านเลยอย่างมากก็ติดตม.แต่วีซ่าไม่ผ่านไม่เคยเห็นนะแต่ติดตม.มีเวลาหน้าไม่เหมือนแล้วติดตม.แล้วเข้าห้องแบบห้องเย็นน่ะฉันเคยเข้าห้องเย็นทีนึงแบบนั้นมีคือเข้าห้องเย็นแล้วก็ต้องแบบตรวจเอกสารแล้วก็เช็คประวัติแบบลึกซึ้งมีแต่ไม่ผ่านวีซ่าหน้าไม่ตรงถ้ามันไม่ได้หน้าเบี้ยวก็ไม่น่าคือฉันอยากเห็นเปเปอร์เล็กชุดจริงชุดหลักเจอ EDG ตอนนี้มาทันไหมเนี่ย Rotations are on the way, but no one said save him yet. Molly under the window is going to slow things down here. Oh, there's the savior! Alpha comes around. Let's do just. So you can see Jing getting towards the side. Down to 2v2. Jing and Mind Freak up against Chronicle. ดูฟานาติกไม่ธรรมดาเนี่ย is down. They're yet to plant it. And Jing is desperate to try and hold on to this. เจอไหมก็จริงแต่เกมยังไม่จบยังไม่จบเด้งออกมาโอ้โหต้องอย่างนี้ Holding on for another round. To survive though, so it's not going to give them any stability, any comfort in terms of the economy here. คือฉันอยากให้ทีมแปซิฟิกเข้าก็ส่วนตัวนะเปเปอร์เล็ก EDG เหลือแค่นี้แล้วเว้ยคือก็มีทีมเชียร์แค่นี้แหละแต่ถ้าคือเข้าใจป่ะ
เชียร์ก็ส่วนเชียร์แต่เรื่องผลงานกับเรื่องการวิเคราะห์มันก็ต้องไปตามนั้นปะคงไม่มาถึงบอกว่าคู่นี้นะครับเปเปอร์เล็กชนะ 2-0 ทำไม่ได้ถ้าว่ากันไปตามฟอร์มก็คือไม่น่าสูสีด้วยซ้ำอ่ะฉันเชื่อว่าชุดหลักสูสีแต่ก็ไม่ขาดไม่คิดว่าจะชนะแบบง่ายๆอ่ะก็คงแบบลุ้นๆอ่ะถ้าซัมติงมาทันแล้วมาแข่งสุดท้ายแล้วก็จะต้องมีทีมฝั่งเอเชียตกไปทีมนึงอยู่ดีไม่เปเปอร์เล็กก็ EDG น่าเสียดายSite now going to be flooded. Jing, lovely work towards Chronicle. He's opened up a chance as Alpha slips a little deeper. แต่ถ้าเปเปอร์เล็กชนะแล้วตกฟานาติกลงไปก็เสียดายฟานาติกเอาจริงก็เสียดายฟานาติกนะ Gets checked on. Fantastic work. PaperX finally stabilizing a little here, and Jing takes away Leo from this. Boaster with that judge ain't going to find much value on the playback here. โบสเตอร์กับจัดของเขาเพื่อจะตัดปืนweapons close by. I said it wasn't clean on the previous here. 5 standing is massive for Paper. EDG แชมป์จะไม่มีผลต่อ LCQ Apex มันสับสนเนาะซับซ้อนหน่อยพอเป็น EDG ที่มาจากลีกจีนเลยซับซ้อนไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเกม FPS ไม่ได้แยกเพศนี่ได้เจอได้ใครบอกไม่ได้แย่งครับก็มาได้รายการแข่งไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามผู้หญิงลงนี่รายการแข่งไม่ได้ห้ามผู้หญิงลงครับแต่แค่มีรายการผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาให้แต่รายการแข่งหลักอะรายการใหญ่อะไม่ได้ห้ามนี่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเพศชายเท่านั้นไม่มีนะไลออดห้ามเหรอไม่เคยเห็นกฎนี้มาก่อนเลยไม่เคยเห็นกฎผู้หญิงห้ามลงทัวร์ใหญ่ไม่มีแต่กฎผู้ชายห้ามลงทัวร์หญิงอันนี้มีครับมีกฎตรงไหนที่แบบห้ามทัวร์หญิงห้ามลงทัวร์ชายไม่มีมันไม่มีทัวร์ผู้ชายด้วยซ้ำโอ้ยกัดสองช็อตนี้โอ้ยไอ้ไฟเยอร์เบามาแล้วมาสักนิดก็ยังดีวะมาเหอะThey just can't split up quick enough. Yep. Problem being, I said they needed to be frugal. Massive investment. 3 วินติดดิ Still a 6-round gap. And now Fnatic actually take the upper hand. On a light shield purchase, but rifles across the board and 3 ultimates to work with. See if Chronicle actually going to shut down showers immediately here with the pit. He will. แมสเซจดีลีทไนท์บอททำไมไนท์บอทดีลีทวะบางทีฉันก็งงนะสต็อปสแปมมิ่งซิมโบอุ้ยขาวจั๊วช็อตนี้เจอการถึงเลยดันไปข้างหลังแต่วิเคราะห์ยากมันไม่สูสีอ่ะสำหรับใครที่แบบมารอวิเคราะห์หรืออะไรแบบนี้คู่นี้จากใจเลยนะมันไม่สูสีอ่ะมันขาดจริงมันไม่ค่อยมีช็อตแบบว่าโหลุ้นค่อยๆเดินค่อยๆเจาะช็อตอันตรายสูสีอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นอะดิมันขาดเลยอะแต่ละวินอะคือถ้าป๊อปออฟอะก็ถ้าเปเปอร์เด็กล่างทองก็ได้วินอะThere's the showstopper. Does it find anyone? No. Forces them out into the open though. Dirk 56 can't connect the shot.
And now it's on Boaster in the 1v2 to close down the account. Now he's only มา PRX make it up to ค่อยๆมา Got a game on our hands here. เหตุผลที่เขาต้องแยกทัวร์ผู้หญิงออกจากทัวร์ผู้ชายเพื่อความบันเทิงครับง่ายๆเพื่อความบันเทิงไงง่ายๆอย่างนี้แหละทัวร์หญิงแยกจบในเมื่อมีนักแข่งผู้หญิงน้อยถ้างั้นก็แยกแล้วก็สร้างความบันเทิงเป็นทัวร์หญิงจบInitially, this Cypher application for Fnatic was tailor-made towards some of the Viper compositions to deny. ได้มีเวลาในการรันโฆษณาเพิ่มอีก1 ครั้งครับ It's all about the early round. It's all about the burst. It's all about chaos. All these words we attribute their playstyle to. And even here, เรื่องผู้หญิงโดนบัฟแบบผู้ชายถ้าคิดว่าคนที่เป็นนักแข่งคนที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียงนะไม่ว่าจะเป็นนักแข่งเกมนักแข่งกีฬานักร้องนักดนตรีนักแสดงนักอะไรก็ตามที่มีคนติดตามนะฉันคิดว่าทุกคนน่ะควรจะมีภูมิคุ้มกันในเรื่องนี้อยู่แล้วสตรีมเมอร์เนี่ยที่ฉันนั่งสตรีมอยู่อ่ะก็ต้องมีภูมิคุ้มกันนั้นมันโดนอยู่แล้วไม่มีทางหรอกที่จะมีคนรัก 100% อ่ะไม่มีหรอกครับทำดีแค่ไหนคนก็ไม่รัก 100% ใครก็ได้นึกชื่อมาดิสักคนหนึ่งที่คนรักเยอะๆมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เกลียดมีอยู่แล้วยิ่งมีชื่อเสียงคนเกลียดก็ยิ่งเยอะถ้าชีวิตเรามีคนเกลียด 0.01% น่ะเรารู้จัก100 คนมีคนเกลียด1 คนไม่ใช่เรารู้จัก10,000 คนมีคนเกลียด1 คน100,000 คนก็เป็น10 ล้านคนก็100แล้วลิซ่าคนรู้จักกี่คน100 ล้านคนเกลียดเป็น1,000น่ะนึกชื่อคนดังๆมาดิที่คนรู้จักเยอะดาราดังๆอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบดังๆเลยอ่ะมีคนเกลียดเป็น1,000ครับพวกนั้นปกติเพราะฉะนั้นอยากเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ไหมทำใจรับให้ได้เถอะว่าโดนแน่โดนแน่ๆสมมุติเฉยๆAnd now a 4v1, Defy with it all to do. Insurmountable odds against him now. And he can't get across the จบไปแล้วแทบไม่ได้วิเคราะห์เลยมันขาดจริงต้องยอมรับว่าถ้าเป็นชุดหลักฉันคิดว่าสูสีกว่านี้ถือว่าเต็มที่แล้วส่วนฟานาติกก็เรียกว่าฟานาติกแพ้ไม่ได้อะเอางี้แล้วกันแพ้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าฟานาติกแพ้อาจจะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วแฟนคลับฟานาติกอีกฟานาติกจะโดนทัวร์ลงหนักกว่าเปเปอร์เล็กซ์เพราะว่าวันนี้เปเปอร์เล็กซ์ไม่พร้อมแข่งซัมติงมาลงไม่ได้แล้วตัวสำรองต้องมาแข่งแทนเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เปเปอร์เล็กซ์อาจจะไม่ได้โดนอะไรหนักเพราะมันคือปัญหาที่สุดวิสัยจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าฟานาติกแพ้บอกเลยนะแห้งพังไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรต่างก็ตามคาดสายล่างรออยู่ใช่ครับสายล่างรออยู่ก็ลุ้นว่าซัมติงจะมาทันไหมกล้าโดนหนักฉันเชื่อว่ากล้าเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันเรื่องโซเชียลหรือว่าแรงกดดันจากคนดูมหาศาลอยู่แล้วฉันเชื่อว่ากล้าไม่น่าจะเซนซิทีฟกับอะไรแบบเนี้ยกับการที่มีคนดูมาบอกกล้าโยนกล้าไม่มีประโยชน์หรืออะไรก็ตามฉันคิดว่างั้นทำอะไรกล้าไม่ได้หรอกเพราะกล้าแข่งมานานแล้วนักแข่งที่แข่งมานานแล้วเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้วครับฉันโดนมาจะ10 ปีแล้วช่วงแข่งช่วงแข่งที่ชนะเราเริ่มได้แชมป์เริ่มเป็นที่รู้จักของคนอื่นก็เริ่มมีคนด่าเรื่อยๆโดนตั้งแต่ช่วงแข่งพอยแบงก์ก็เริ่มโดนแล้วโดนด่าแล้วก็แบบโดนที่หนักสุดคือตอน Overwatch หนักโดนด่าหนักมากก็ชนะมาตลอดแล้วแพ้แล้วก็แบบมีคนมาด่าแบบมันบางเรื่องมีคนด่าแบบโคตรตลกเลยด่าแบบว่ามาแข่งทำไมแบบให้แบบมาแข่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบบอกว่าไปทำให้ซีนการแข่งไม่ดูเป็นมืออาชีพเพราะว่าไปขังชอบเล่นกล้องมันเลยดูไม่เป็นมืออาชีพเอ้าผิดอะไรวะเนี่ยโดนหมดอะมันต้องไม่แคร์มันต้องฝึกครับถ้าไม่ได้ไปคุกคามเขาในชีวิตจริงคุกคามในโลกโซเชียลไงเนี่ยคุกคามในแชทอย่างนี้ไงเข้าใจปะคุกคามในแชทคุกคามในคอมเมนต์ในโซเชียลในโพสต์ในอะไรก็ตามมันมีไงคนที่คุกคามแบบนั้นอ่ะมีถึงบอกไงต้องมีภูมิต้านทานเรื่องนี้ต้องมีจริงๆแต่ถ้าใครที่ทำแบบรุนแรงถ้ารุนแรงคือส่งผลเสียโดยตรงส่งผลกระทบกับงานหรือยั่วยุหรือสร้างเรื่องถ้าเป็นอารมณ์แบบนี้คือฟ้องแบบนี้คือเจอกันในศาลแต่ถ้าไม่ใช่ขั้นนั้นน่ะถ้าแค่แบบด่าลอยๆมาเม้นลอยๆฉันคิดว่ากรณีแบบนี้ไม่เป็นไรมันก็นักเลงคีย์บอร์ดทั่วไปร้านแกงหวยไม่มีครับไม่มีร้านแบบร้านประจำเนื่องด้วยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีอาจจะดู PRX PRX แบบ 2แต่ว่าเย็นนี้6 โมงฉันมีงานสตรีมก็เลยเดี๋ยวต้องขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันตอนเย็นแล้วกันแต่ขอไปเตรียมตัวสตรีมตอนเย็นก่อนยังไม่ได้แบบดูพวกพวกอะไรอย่าลืมนะฝากมาดูด้วยนะทุกคนขอบคุณมากครับแค่มาดูก็ขอบคุณแล้ว6 โมงเย็นวันนี้ทุกคนแต่และวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมขออภัยด้วยนะขออภัยหลายเรื่องเลย1ก็คือวันนี้ไม่ค่อยได้วิเคราะห์อะไรมาสายด้วยมาคู่แรกไม่ทันด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้วิเคราะห์เพราะเกมมันค่อนข้างขาดที่นี่ครับที่ YouTube นี่แหละค่อนข้างขาดเลยมันเลยแบบไม่ค่อยมีช็อตให้แบบให้ improve อ่ะประมาณนั้นแล้วก็ถ้าพูดอะไรใส่ยับใส่ใครไปก็ถ้าใครไม่พอใจขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงทั้งหมดนี้ส่วนมากก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะหลายๆอย่างเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเจอกันตอนเย็นครับสำหรับใครที่ว่างนะเจอกันตอน 6 โมงครับบ๊ายบาย